ton fof, ko Congrès ɓe woniri ton. Gooto noomataa ton goɗɗo. Hay Alaji Sello noomaaka. Ko Congrès joɗɗini mo ɗon. Bah oui. Ah, ok. Aha. Ko congrès, e dernier congrès Alaji Sello, nani kono sa waɗi? Ko 2015, ko Palais du Peuple. Ko mbe fow ko responsable, ko bureau mandat congrès ko duuɓi jelu? UFDG ko 5 ans. Jooni non depuis ɗum waɗi duuɓi jelu? Bah, 2005, donc, enfin, 2015, là, ça fait 9 ans. Mais en 2020, il n'y a pas eu un congrès parce que hari contexte d'abord sanitaire on e politique on, ton ancien grand là, o inni o waɗay congrès, kanko. Ouais, mais bon, moi, je suis pas dans son secret, mais anda, je suis pas dans son programme. Alvin, acce innugol on anda. Non, non, attends, attends, attends. Ay ni grand, anda Ousmane Gawal inni waɗay congrès d'ici 3 mois. Est-ce que non, je suis, ko min woni haalanta Ousmane Gawal, je suis son porte-parole. Si no waɗay congrès. Communicant, tu peux répondre. Communicant, ko woni golle communicant? Non, non, non. Attends, attends, je t'explique. Communicant, je t'explique. Défendo valeur ji parti on, ka non, non, ah, non, la haalande ma, ɗa inde la Ousmane Gawal no waɗay congrès. Si no waɗay congrès, ko min, où est ma responsabilité dans ça? Communication, na ɗi ɗa ko ɗum halfinoɗa. Non, non, ko ɗum non mo ma haalande. Parce que Ousmane Gawal tun o wata waɗde communication l'UFDG. Hiɗa andi ko mbo organisata abbo tun. Ko bureau politique o moɓondirta. D'accord? Sikkude organisegol congrès ko ni tun. Organisegol congrès, c'est pas comme ça. Ça demande de l'argent. Ça demande de... Mais attends, c'est un financement. Ko mbuuɗi jelu watta congrès? Moi, je connais pas le budget, je connais pas. Min miɗo wiide congrès ko yo on artu wi on oui walla non yaw. Non, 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 c'est pas comme ça. Je t'explique. D'abord, mi haalnama, UFDG, hay gooto nooma ton, hay Alaji Sellu ko hoore congrès o woni ton. Ko congrès joɗɗini mo ɗon. D'accord? Donc, mandat maɓɓe o lanni ka lannaali? Bah, écoute, c'est 2020. Question, Alvin, ta hollu men an hiɗa janngi. Non, mais an toujours ɗawa, non. Non, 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 accu mi haalnama. Ka lannaali? Non, andi ɓa yimɓe ɓe no inde ɗo, je défends pas, moi je défends les principes du parti. Ko 2020 congrès on, ko 2020 mandat maɓɓe o lanni. Donc ko ɓe woni ɗon haray ɓe alaa e hoore mandat fewndo, ko transition. Mais alors, attention, en 2020, il a été investi. Il a été investi par le bureau politique. Ko bureau politique on jooni ko e transition ɓe woni ɗon, si mi faami. Non, c'est pas une transition. C'est pas une transition, mais il y aura un congrès. Si mandat lanni, ko no hikkata ɗum? Non, abbo mi haalnama, abbo mi haala. Andi sa ini transition, ti ba, sa haalante ɗo, yimɓe no sifude ɗo. Buy e mum ɓe faama fi politique on. A haalay tun. Yimɓe ɓe, hay gooto feeta ɗo. Fop no faami ko wona ko wolede. Ala waɗi koye pular on ɗe wolde. Ta hulu wowlu ko annduɗa ko. Non, non, attends, attends, attends. A haalinta lan ɗo goɗɗum ko numa, parce que je sais que... Non, écoute-moi, je... Alvin Bari, yettaaɗo Bari, mo Dalaba, mo wowlaali fenaande, mo yaraali sippaɗan. E ɓiɗɗo gorko, wowlu ko annduɗaa kon, ta hulu. Alors, mais alors, transition wona ton, c'est une famille. Il faut juste dire ça. Non, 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 mi haalante ɗo. Alors, pour résumer tout ça, UFDG no préparade pour remporter la victoire. Quelle victoire? Quelle victoire? Nous allons diriger la Guinée. Dans quelle année? Peu importe, nous allons diriger la Guinée. Mais laamoto la Guinée, dans quelle, ko fallait diriger. Honto dirige ton, hay Doumbouya on susta ɓattaade. Non, c'est pas une histoire de Doumbouya. Doumbouya ko transition. Ni mo ƴettude otooje wiyeteeɗe Cougar mawɗo ko ngala yaa ngala daro. Ni mo memmini ke ɗon ɓe ñaamanay mo, kanko na pagay de. Doumbouya, a nani ko Falilu Doumbouya yewti kon ka, kana ayda yiide article ji ɗin. A nani ko woni fi drame on Zere Kore kon ka? A nani ka nanaali? On drame ko feƴƴi Zere Kore ton, ça concerne tout le peuple de Guinée. Kono no o haali? O wi, wo ça c'est du passé, ils sont tourné la page. Wo ɗum ko fii sport non, na fii politique. D'accord. Alors, ok. Ɗum non, c'est Jooni si ɗum waɗi ke feƴƴi, ay an hiɗa mari gandal, ɗa faami fii politique. Jooni hay goɗɗum waɗay, ko no feƴƴata le 31 décembre? Le 31 décembre, si tawi population on no woni d'accord, jama, population la Guinée, o ɓaana Mali e ma Guinée, no waawa fotteede, ndaare ko honno piiji ɗi waylite, waylindirte, way honno waylitirde. Mi haalana en ɗo jama la Guinée, dictature dogetaake. Si goɗɗo dogii dictature, haray no Alors, tu commences de toucher les points. Haray a ne'i mboddi ko nder suudu ma. Jooni non, ko hombo dogi? Ko hombo dogi? Si min ni dogugol ngol, ni dogetaake, ko hombo dogi? La waawi innude ni population guinéenne no dogi dictature on. Parce qu'il y a pas de mouvement de résistance. Alvin Bari. Mais petit, t'es très intelligent. Tu veux me ramener sur un sujet, sur un terrain. No ari lan hooli ma kono. Ñande fini weeti o joni a approuva yan joni ka politicien jo quoi. Non, non, mais non, mais c'est ça. Toi, t'es là, t'es comme les, non, tu sais, à l'époque. Non, mi landi tun joni ko hombo dogi. Kono non tun jaabotoɗaa mo annduɗaa ko politicien jo hombo dogi mo annduɗaa ni Konakiri. Dogi wi artata. Non, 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 ben, kono no woodi ɓe annduɗaa, sa wolta, wola men tun. Non, min la wa innude ko peuple de Guinée woni alaa ni, jama on no Lagine de, jama on no Lagine. O we, yawɓe ɓen Nicaragua, hay ni ɓen no faala artude. Jama on no Lagine. Ɗum ɗon, ɗum ɗon hay si Attends, mi faalaaka en personnalise débat, parce que quand on parle de débat politique, awa mi haalana ma haala, si 2025 feƴƴi, duuɓi 5 refondation, ɗum ɓe bu'inay ɗum, ɗum ko ɗum Dumbuya wondiri. O waɗay 5 ans de refondation. Ɗum yo laaɓane taw. Min mi haalana, min non, min kon ko wonɗa takkaade ɗon, ko ɗon mi faala yo yaw, parce que tagaaɗo ko fof porto. Ko ɗum faala, ko ɗum faala mi A faala a wowlude fii ayniiɓe ɓen ta dogu. Mi landike mo ko hombo dogi. A alaa jaɓude jaabagol. Pourtant ɗa nande, ay ko pular wonɗe wolde. Alors, écoute-moi bien, écoute-moi bien. Foniké Menguè nangama gooto haalaali. Dillo nangama gooto haalaali. Habib nangama gooto haalaali. Ça veut dire quoi? Les gens influence mari. Menen saare Conakry nde. Non, mais c'est des gens qui sont écoutés parce que créé problème. Mi haalana ma e haa hannde, haa hannde maninkaajo maayanaali ɗo ɗimmo mum. Haa hannde soosoojo maayanaali ɗo ɗimmo mum goy. Foniké Menguè a yiyaano mo ɗo. Pilen 14 heures mo feetana ɗo Sékou Touré. A yiyaano ɗum? Kere o feetu so kellana Sékou Touré. Ɓe popularité ɗo fof ko fulɓe maayi ɓe laami. Haa hannde. Haa hannde soosoojo maayaali ɗo fii yo pullo laamu. Menen fulɓe ɓen men décidi hannde kadi men maayanta ɗo maninkaaru. Maninkaaɓe ɓen no mari famille, soosooɓe ɓen no mari famille, jaakankeɓe ɓen no mari famille. A yiyaali Kassory Fofana no hennda ɗo soka, mi yiya ɗo communicant RPG no yalta, no wiya Kassory Fofana ko populaire. Kombo maayani Kassory depuis o yahi prison? Alors, maintenant, arten. Non, mi landi ma, hombo maayani Kassory? Mi yiyaali gooto, parce que les militants du RPG, ils sont pas du tout prêts. Ils ont lâché. Kono ko fii honɗum, ko fii honɗum jooni non yimɓe ɓen habborta RPG goɗɗum? Mais comment ils m'ont abordé RPG? Mais comment ils m'ont abordé? RPG hombo woni allié? Ba, UFDG RPG, min mi yiyaali ko signa non UFDG RPG no waɗi alliance, min o mi yiyaali le document qui atteste. Jooni ko honɗum woni la NAD? La NAD ko honno? Mais la NAD, CNRD, on no RPG alaa la NAD. La NAD ko Force Vive non, Force Vive non, ɓe ton ko wela. Ah, Force Vive, Force Vive, hay an sa créé parti politique, si tu n'es pas d'accord avec la gestion du CNRD, hiɗa waawi arde inna ko to wonɗa. Ko fof, affaire d'abord, on, Force Vive, ko l'opposition politique on fof no ton. Société civile, wonɓe ɓen, parce que notre société civile goo, ils sont à la solde du CNRD. Manipulation on a waawi. An on a entraîné ha a waawi. Non, mais attends, parce que quand on vient ko panel ma ɗo, si on tigi waɗa l'attention, awa forêt sacrée, dans un kono ɓe créé ɗon kadi mi annda ko honno union sacrée, ɗum kadi ko honno woniri? On boni? Onon créinoɓe union sacrée. Union sacrée avec hombo? Avec Bam. Mais yaade yimɓe buy no ton union sacrée. Bon, mais min ko mi waawi haalde ɗo ko fii affaire Force Vive on et l'opposition politique on. Jooni haalen tun Force Vive on. Min ko min nata ɓe, écoutez les gars, e affaire laamu, wonaa leydi porto wonde nga, c'est pas en Europe, c'est pas aux États-Unis. La démocratie, elle est exercée. Leydi no wona hoolori porto. Ay ko non woni yiɗude porto. Andi non, accata yimɓe ɓe haala. Hino programme. Haala ko men yiɗa nande. Non, non. A faala ka wolde ko men faala nande. Ko ɗum ɗon ko si men haali heɗitoɗon, ko si men haali heɗitoɗon. Programme on, hino programme on wata men manipuler hannde kadi. Jooni o wolay ko nanto. Jooni wolani men fii 31 décembre. C'est ça qui 31 décembre, hino ko woni kon ɗo. Malheureusement, CEDEAO jaɓaali accompagnude Force Vive on. On avait Mais, non, mais c'est ça, c'est clairement, ils ont écrit un document. Ah, ko CEDEAO hoolori ɗon ne? Non, c'est pas la CEDEAO, c'est pas une CEDEAO. Na CEDEAO men hoolori. Menen ko hoore amen men hoolori. E min non, pour te dire, hein, parce que yimɓe ɓen no sikkude ɗo, Aljimi, il a tourné le dos, min mi nani ɗo, ɓe no henna ke Doumbouya m'a contacté, j'allais, non, nini, mi haala ne haala, nini a yiidugol e Doumbouya wela fii. No woodi garanɓe ma yawɓe haa Lagine, ɓe darii ka yaasi. Ɓe inni ɓe wonu sera, ɓe jannga, ɓe yo ko ɓe diaspora, ɓe garda e yimɓe. Doumbouya wi kañum no mari garda e ko alaa golle. Ni, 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 ni. Yiidugol e Doumbouya wela fii en. Mi haalna ma ɗum. Fewndo ni mo renforce sécurité o. Ko mi haalanta ma ni, même heure, même programme. Sa nani ɓe yawo ko wonɓe ɓaawo Doumbouya ɓe warta mo, ma punde sori. Menen ko men landi ɗo, Général Doumbouya e CND, e CNRD on, e ko jokki ɓe ton fof, que le 31 décembre hewti, il faut qu'on se retrouve sur une table, qu'on négocie et qu'on discute pour trouver une solution fii no transition lannira mahi élection. Comme ɓaynuma CNRD no e problème. Non. CNRD, ils sont en difficulté. Doumbouya nini ko woni ɗon, il n'est pas du tout satisfait de sa, voilà, de sa gestion, hein. Ɗum non, parce que yimɓe buy no wareede, kidnapping no woni, il y a beaucoup de frustrés. Lanɗo gooto yiɗaa sifa o ñooñaaɗo. Et je pense que comme c'est des Guinéens, on va se retrouver sur une table, on négocie, d'accord? Ceux qui sont en exil, bah, ils vont rentrer, d'accord? On va libérer tous les journalistes, tous les activistes. On va aller à une élection. Et puis, piiji ɗin feƴƴa, hara na ñande o ñande yimɓe ko e dogugol leydi ndi, yimɓe ware soke, ça ne profite à personne. A faami? Maintenant, pour vous dire, hein, pour rassembler, pour généraliser tout, pour résumer, la vocation de l'UFDG, c'est de gouverner de la Guinée. C'est d'accéder au pouvoir politique. Ko ɗum ɗon, si ɗi ara non ko hannde, e si ko janngo. Accino, depuis 2010, laamu ngun ari haa 2020, henndi ɗen, laamu ngun. Kadi gouverner. RPG ɗaɓɓi laamu, ça fait combien d'années? 40 ans. Onon ko fii honɗum onon ɗon yiya, ɗon woola tun ko yimɓe waɗi? Toujours. Onon ko fii honɗum ƴettan, hey, je te donne des... Ɗa sikkude présidentielle dale no e wattude ɗo 5 ans. En fait, quand on parle, on n'est pas là. Non, en woola e tun woni. En woola e tun woni. A sikkude présidentielle dale watta e ɗo 5 ans. C'est watta 5 ans, c'est duuɓi 5 ɗo. Duuɓi 5 ɗo. Hoore hon. Hoore UFDG ka hoore on, c'est-à-dire? Hoore UFDG, hoore la Guinée tun. Onon, hara ko onon ko Alpha Condé, kiikalaajo ronkuɗo. Onon ko on ɗon comparade fii 40. Non, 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 on n'est pas, en fait, faamu ko mo ma haalade. So yaari yo arde man en bonnay. En bonnay. En bonnay. Gasta. E onon wonɓe men, il y a combien de personnes qui nous regardent ici? Jelo woni e ndaarde? Il y a 1000 personnes. Ok, onon 1000 personnes ɓe men ndaarde ɗo. Min mi jonni on voix an, d'accord? UFDG laamoto la Guinée. Min na non ko hannde si ko ɗum non mi lanndima. Parce que himen mari moyen ji ɗi. On est en train de se battre pour ça. Moyen ji on ɗum. D'abord, un, on lutte, on résiste, on propose, on trouve des solutions pour suivre le processus. Ɗi duuɓi 3 ɗo transition on, ko honne solution UFDG apporte? D'abord, un, ko dialogue on noddaa ɗon fof, mais respecti. Ouais. Dialogue on. Non, on bono table de... Est-ce que hannde taw on noddaama dialogue? Non, table de négociation ñin UFDG participe tout depuis en fin avant. Ko jalo mari ɗon ka CNT. Na to wonɗen taw. Ah, non, si goɗɗo tawama e, non, sa tawama e CNT ko goto, CNT, on a une seule personne, hein, à ma connaissance, ouais. Je pense qu'une seule personne UFDG représente. A faami, parti politique ji ɗin fof ko non ɓe waɗi. Jooni non, hino programme no woniri ɗo. Ɗo, yimɓe ɓe landigo, yimɓe buy no découragé, yimɓe buy no perdre l'espoir. Non, o andi terto yimɓe ɓen, ko enen ɗiɗo woni yewtude. Min mi sikkuno, an on, tu es calé. Sikkuno naani ardanoɗa ɗo hannde. C'est parce que tu es calé. Kono faala mi haalu, kono faala mi haalu. Non, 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 non. Jooni an kadi a tawama e négocier ɗe. Jooni, ɗo yaha e table de dialogue, onon e hombo? Non, c'est que les acteurs politiques, avec le CNRD, on va trouver une solution, en fait. Jooni non, jooni non mi haalna ma ɗo haala. Ɗani ko non négocier. Jooni mi haalna ma ɗo haala wota. Amara Camara, secrétaire à la présidence. Woni Monsieur Diallo yo artu. Wo ñande kala Cellou Dalein tippi Conakry, ɓe yahay ka CRIEF. Ɗum ko, ino, sa yeddi kadi mi yaltina vidéo. O wi gooto haɗa Cellou Dalein arugol, gooto haɗa Cellou Dalein naatugol ma yalta. O kono ñande kala ɓe tippi Conakry. Ko Amara Camara wowli. Goreejo ɓiɗɗo maɓɓe. Ɓe wawa heɓude Amara Camara. Miɗo wawa innude Amara Camara, hay Ummu Dalein no hecci mo. On yalta wonana ɗum président Cellou Dalein, wona nden intérêt hankiri nde ɓira acca luuɓude hunduko mum. Wiya goɗɗo programme. Ko ɗum permeti, ko honɗum onno, ko honno e natela? Ko honɗum permeti Amara e haalugol ɗum ɗo? C'est parce qu'il est au pouvoir. Ils ont le pouvoir. Kono Amara Camara en ardi ko laamu ɓe jogiti, ko laamu ɓe jogiti. Donc, UFDG kam alaa laamu. Ouais, UFDG n'a pas le pouvoir, mais alaa pouvoir. Mais alaa pouvoir. Ko laamu men woni, ko opposition men woni. Awa, Albi, min ngalda e ma. Hakkunde Allah, on alaa laamu ɗo mari yimɓe. On alaa laamu kala mo noddu ɗon noddo. Mais ni, ni, on a la confiance du peuple. On a quand même la confiance des opinions guinéennes. Mais alaa ko innetee ko laamu. Laamu ko CNRD jogiti laamu la Guinée ngo. A faami? Hino programme mo ko woni ɗo. Yimɓe buy no nodda lan ɗo Alaji, kono si Alaji Sellu hootata. Alaji Sellu ɗe balɗe ɗo, vous l'avez, ɓe hootaali, ɓe wonu ton. Ils l'ont écouté, nde ñande ɓe posani ɓe question ka, ko version pulaar ɓe haali. Ko ɗum ɓe jaabino fii hootugol Lagine. O ɓe hootay ko neeɓa. Awa, jooni fof. Ah, jooni hewti anndaade. Min 31 décembre ɗo hewti. Jooni haalani en fii ko miijiɗaa kon 31 décembre. Parce que Min ko mi yii yimɓe ɓen ɗo, si tawi yimɓe ɓen jaɓaali, parce que hakkillan ko mi hayni kon le 31 décembre. Wono onon sifa ɗi célibataire ji ɗo fof, o yaha e ƴetto e gonga ɓeya. Joyi mon ko vous allez passer. Min 31 décembre, mi haray lan ka geetoru an ɗo, tawi yejjutu miɗo mari climatiseur. Ok, bref. Jooni haray. Ouais, il faut que je rappelle que je suis avec un comédien. Haray, 31 décembre. De comédie. Ben, mais t'es un vrai comédien, hein. Donc, du coup, mi holla ma gonga, na ko, koni Gine mo yiɗo no wola gonga, o watta on tigi feetuɗo. Donc, ala wolande ma, ala wolan, tu me traites un comédien. Mais t'es un vrai comédien. T'es un comédien certifié. T'es un comédien certifié, hein. J'ai vu même Matog, o waɗi publication sur toi quand même. O jaaraama. Donc, haray, c'est ça. En tout cas, le peuple de Guinée, le combat là, na Malien wallata, wona Sénégalais. Ko enen wawata waɗande combat on hoore men. On faami? Hara combat on waɗiraaka leƴƴi leƴƴi, hawtindire fof pour trouver une solution. On n'est pas contre le CNRD parce que, voilà, ko CNRD ɓe innete, parce que ko Mamadi Doumbouya. Menen ko faalɗen, ko yewte fotte, ndaaren ko piiji ɗi wawata. Ko woni waɗde ko njagguuji ɗin, l'injustice on. Doumbouya ni faalaaka yewtude e mon. Ko ɗum o wi'i garde. Mais, o kanko aaju makko alaa. O sakkitorayno yewtudugol, parce que fof ko ɓiɓɓe Lagine, fii no solution trouver. O wi'i o wolidata e mon. Doumbouya wi'i on wolidata. O faalaaka yewtere mon. Non, min mi nan. Déjà taw, mi Allah ma taw. Ko o waɗi kon kanko Doumbouya. Ɗa anndi mo waɗi en observation parti politique ji ɗin fof fewndo ni. Est-ce que ɗa anndi ɗum? Oui, mais écoute, non, est-ce que hiɗa anndi ɗum? Non, mi lanndi ma, est-ce que hiɗa anndi? Bah, je sais. Je sais ceci, je lis le communiqué du ministère de l'administration territoriale. Est-ce que ɗa anndi janvier, Ibrahima Khalil Condé yalta ina UFDG dessous? Ɗa hooli ɗum ka hoolaaki? Tu sais que le CNRD est capable de ça ou bien tu ne sais pas? D'ici ça, haray piiji buy trouver solution. Anndi pay ko sa jaabolan ko mi lanndi ma kon, a hooli ka a hoolaaki? Mi hoolaaki, mi hoolaaki, mi hoolaaki. Accu no mi haalana ma ɗo. Kono ɗa anndi ni tun hiɗon saana, hiɗon haɓɓa lefi ha on memmbinotaako ni. Non ɗa anndi ka. Hayan kon ɗa ɗon ɗa haɓɓa hiɗa saana. E Allah. Min silan faala yaltude ɗo jooni mi yalta e mi jinda. A yeeki koy Lagine nini. Ami si mi yahi Lagine ko ɓe yahay ɓe naada mi hôtel Radisson ɓe wallina. Non, non, non. Bah, je te souhaite pas ça, a yawde Lagine, haray ɗum ɗon, bah, yewten tun, yewte, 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 yewte. Est-ce que ɗa anndi ɗum ɗo? Écoute, anndi ɓen ɗon alaa compte bancaire ka. Nous parlons de la politique, nous parlons pas de finance. Ko politique mon na fi mbuɗi mon haalde fi mon. Na min wowli ɗum. Ko kamɓe, ko ɓe wowli ko ɓen ɗon alaa compte bancaire ton. Eyi, jooni non, abbo mi haala ma ɗo haala wota ko yimɓe bunnana. E politique, politique africaine, ko haaletee ko na ɗum waɗetee, ko waɗetee ko wona ɗum haaletee. Ko miijetee ko wona ɗum yewtetee, ko yewtetee ko wona ɗum wattee. Ça, c'est la vraie définition politique, mo mi haala mo, mi duwano kay haalde ɗo publiquement. Ok? Nous, on va trouver une solution. Awa mi haalantu non Doumbouya kanko ko wowli kon fof o waɗi. Ko o wowli kon fof o waɗi. O inno waɗa e sale boulot. Ok, awa. Sale boulot, nous, non, ça va s'arrêter parce qu'on va trouver une solution. Il y aura une élection libre et transparente. Mi anndaa si ɗa, ay ko pular woni yewde. Mi sikki jooni ko neeɓuɗa français, ko waɗa ko français tunanta. Doumbouya wi o woldata e UFDG, hay fus. Rien alaa ko ɓe yewta. Déjà, kanko acte makko mo opposition, c'est comment se débarrasser de l'UFDG. Ko ɗum no toon objectif makko. Non, gooto wata débarrasser de l'UFDG, parce que l'UFDG ko Lagine woni. Doumbouya no waawi de. Kono débarrasser de l'UFDG. L'avenir nous dira que président parti o. Ni o wi so yi o waɗa ɗon mouvement de manifestation. Kala mo nangi waɗa porté disparu. Ɗum no est-ce que a hombo tigi de? Ɗa woni ka o laaki. Kanko na Doumbouya kanko, na ça c'est fait. Na haala wi, wiya no hoolori Porto, walla CEDEAO. Kanko haaju makko alaa e ɗum. Attends, attends. Ko mbayno no hoolori Porto, no hoolori CEDEAO? Kono wonno innude de no hoolori CEDEAO. Non. CEDEAO innu no accompagner la Guinée transition parce que ñande CNRD yaltuno inni transition ko déjà waɗata. Ɓe haaluno. Ko non woniri. Mais ta yimɓe ɓen. Non, hannde, parce qu'il y a beaucoup de jentade ko Idi Amin woni wolde kon, na fii ɗum. Non. Quand je parle, moi, je n'épargne personne, hein. Je dis la vérité. Je dis la vérité. En fait, ko gonga kam wonon haalande. Parce que mi ara min non. Awa ma pike. Wallahi, mi fenanaali on. Jooni on faala yo Soso e Maninka fof tawto. Ono hiɗon labbaade ko fii dara. Mais UFDG no wona fii Soso Maninka woni ton. Wona Soso Maninka woni ton. Awa Alfi. Eh, Payko Sare, moi je suis, ko mi woni wo ko ko ɓuttata. Mi tawetaake ko divisete, mi tawetaake ko pirete. A yiyay koye memminooɓe gere ɓen. Ɓen kay no woodi, a yiyay ɓen tun anndaali. UFDG na memminooɓe gere. Ɗum no laaɓani jama. J'invite au CNRD de dialoguer avec l'opposition politique pour qu'on puisse trouver une solution. D'accord? Dumbuya dialogue a wiɓe no détourni. Parce qu'il faut que nous ayons une conception. Dumbuya wiyaani on dialogata, ko wi ko ɓe arɓe wola fii Air Guinée. Ko ɗum ɗon tun o wowi. Mais quand tu parles d'Air Guinée, tu fais non, l'allusion à qui? Mi woni wowlude de. Anndi an a ƴette problème o fawa e hoore an. Ko CNRD inni si Cellou Dalein wolaali fii Air Guinée, o memata Conakry ɗon hay geɓu. Fusiri e. Ina mi wowli ɗum. C'est-à-dire, ɓe wi kadi UFDG, ɓe wona e règlement. Ko ma ɓe organisa congrès. Min na mi haali ɗum. Ko ministre d'administration territoire o. Mais c'est normal que nous organisons un congrès. Non, non, Ousmane Gawal wi wo si congrès waɗi e leydi ndi, ko kanko ƴettata parti. Goɗɗo alaa choix. C'est non débat. Ousmane Gawal inalde kanko ƴettata parti o. Kanko inni wo congrès waɗe. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ani ko nde yewtude ko min ko Non, mi, Alvin, a hulɓini lan hoore ma. Wallahi a hulɓini daarooɓe. Ko honto inni ɗum, min ko mi ko windi ko. Kumpital, kumpital o wowli, kumpital. O kumpital, yaw ndaara vidéo makko on France ɗon. Ko ɗum o wowli. A yecci hanki tun o waɗi ɗo. Ah, leere sonugol yoni. Yaw ande ɓe sokata gaaro. Toi, t'es drôle. O wi ɗe balɗe ɗo, o wi ɗo balɗe ɗo Ousmane Gawal, wo kanko organise congrès, article on no Média Guinée, yaw jentoɗa. Ah, jooni mi sifa, parce que hari mi daale ɗum ɗo. Kono mi haalante tun, nous on travaille, faut rassemble-gol l'UFDG, faut hara l'UFDG seedata, l'UFDG wata, gere on, ça n'apporte à personne. Min fenanaali jama on nan min ko président Cellou Dalein mi wonani. Si ɓe innama hannde ɓe wi UFDG haray min taw mo hoolora. Ce n'est même pas une histoire innugol iwi UFDG taw. Andi programme on hino ɗo. On est en face à un système qui est très. Non, habo hino problème on hiɗen système ɗo wonɗo très compliqué. Il faut que piiji ɗi yewte fotte, solution trouve. Nini ko wonɗen ɗo. Et on est tous épinglés. C'est pas facile. La politique, elle est comme ça. Laamu na ko weli fii. Il faut mo yelo mayo. A faami? Kono ta gooto décourage o. Yo jama o ɗumano. UFDG gagnoto. UFDG laamoto. Mi anndaa non ko on décide. Mais non en laamoto. Kono accino mi lanndo ma. Président Cellou Dalein no mari duuɓi jelu? Bah, 72 ans, ouais, c'est ça. Oh, ouais. Il a 60. 13 ans. Ah, ok, 73 ans. Jooni non, si CNRD waɗi ɗo congrès, ma CNRD waɗi ko wiyetee ko refondation mo 5 ans. Ale ko ɗum waɗi Burkina, ko ɗum kadi ɓe watta la Guinée. Fof no anndi. Refondation o waɗay. Jooni si refondation o waɗi ɗo 5 ans, ɓe watti ɗo duuɓi jooni, ɓe yowi ɗo 2029, si Allah salaaki. Haray ko honno kadi gerdete? E CNRD kamɓe tigi ɓe anndi ɓe wata waɗde refondation de 5 ans, hara élection. Non, Alvin, tawi no ɓe wata waɗde. Doumbouya arno, le 5 septembre, o wi o watta sale boulot, o watta ɗum e ɗum e ɗum e ɗum e ɗum. O inni jooni, hino mo ɗo, fusta woletaake, o inni koko wiyetee kon année blanche entre le 5 septembre 2022 haa 2023. Ɓe aldi 2 ans de transition. O waɗi hitaande feƴƴunde nde fof année blanche. Jama o yii. Hikka kadi o wiino ko haa le 31 décembre. 31 décembre feƴƴay woni. Ɗum ɗo fof no anndi. Ɓe wiima ko refondation. Ko on ɗum holli Mamadi Doumbouya watta ko faala e ndi leydi? On ɗum holli ɗum. Mamadi Dum Goonga, andranen goonga. O alaa buynayɗo mo. Awa. Jooni. Allah, ɗo jooni fof en ƴetten jonni Allah ka. Aha, awa. Jooni hatten ɗon. Salamu aleykum. Alvi. Alvi. Jooni ko ɗon arɗen ka. En ƴetti fof en jonni Allah, n'est-ce pas? Ouais, ko Allah mari doole. Onon ko gurta. Salam kitima. Lagarde ko garage. Jooni mi yehi. Yaw ka garage ɓe ngal accata ma. A yuro oto ma on ne. Awa, jooni ba, écoute. En tout cas, t'es devenu anti-stress, hein. Yimɓe ɓen ɗo, ils t'écoutent. Jooɗo ya, je suis devenu anti-stress. Ta yawinna président tangol lanne. Time is time. Huunde fof e saa'i mum. Et puis mi haalnama, andi Afrique ko fewndi ɗo ni, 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 ko jeune ɓe tun ƴedde laamu. A créata parti. A tawtay lam. An e Juma e Jaxay Fay on heccira. Bon, mi accitiima, eɗen Sénégal, le 31 décembre, ara e lan Dakar, na? An e on. Ah, mi annda. Ay, ay, lan. Yimɓe, min mi yitta e diaspora. Min haaju an alaa e diaspora. On alaa goɗɗo. A diaspora, mi yele diaspora ji yawɗo, a yiɗa on tigi. O, ɓe ara woni ɓe tawan mi. Min diaspora ko wondi men, ko sen ari, ka yiɗa o ɗon tira yimɓe photo. Fay ko Sare no jooɗiima o téléphone ñande o jalna yimɓe. Mais alors, c'est quoi, parce que o énergie ko marɗa ɗo, comment toi tu arrives, ñande o ñande ɗa jooɗo ɗo? Non, tu connais mon histoire, tu connais, non, no woodi mo landotoɗa fii mum. Toi, tu connais mon histoire, laisse tomber. A jaɓaali wolen ko woni kon important on. A takkike, a waɗi ɗo an kadi. Alors, écoute, non, ɗo la mari programme quoi. La yawde ɗo, j'ai un programme là. Hannde ko week-end. Donc, du coup, mi neɓata no moƴƴa. Mi week-end ala. Ɓe honno, on se retrouve si tu veux, janngo sa waɗi live ma ɗum. En tout cas, hannde ni, ñande o ɓe ɗen ɗo tous les jours on. Jooni mi ari a waɗe débat spécialement hara, c'est concernant l'UFDG, concernant la gestion du CNRD, la transition, blabla, tout ça. A faala wuurde ko neeɓi ka terto CNRD na jokka haaju ma. Non, c'est pas ça. Moi, je vais parler de tout, hein. Iɗa jaɓa goonga. A faala ka kural waɗa e becce ma ɗen terto CNRD. Non, pas du tout. Pas du tout. Pas du tout. Wowlu. Non, parce que, en fait, c'est que le problème. Wowlu kala ko faala. Non, min ko mi woni waɗirde politique, wonaa fii mbuuɗi, c'est une conviction. D'accord? Ko conviction mi woni waɗirde piiji ɗin quoi. Mi wonaa non mi woni e gooto, parce que min mi attaquata leñol, mi attaquata goɗɗo, je personnalise pas le débat. D'accord? Il faut toujours heɓu, c'est-à-dire, hara ko esprit, ko ɓe innata kon démocrate. Hara ni ni. Démocratie alaa ɗo. Menen ko force démonstration woni ga, wonaa démocratie. Tu connais démonstration en bon français? Menen ga ko démonstration woni ga. Mi accitiima nani, haray hiɗen e semaine prochaine, mi promitiima en haray waɗen ɗo live, hein? Hara ko exclusivité, hara nden ñande ko ɗum makko, je serai invité. A faami? Ok. Mais ɗum mannota hara nden ñande, mi arda ɗo avec des documents, on va justifier piiji ɗin fof, expliquer. Non, mi haalante nden ñande, parce que tu veux qu'on parle vraiment la gestion de l'UFDG, du CNRD, bla, bla, hay RPG sa fala yewte. Menen ɗo, men ay winndooɓe livre ji ari ɗo, document on meɗen haarondiri e mum. Ko fewndo ɓe naadi ma l'école a jaɓaali janngoyde, anni ɓe yo ɓe faala, la faala tufude noppi an ɗi mi waɗa ɗo, waɗa ɗo. Astagfirullah. Jooni mi accitiima. Mi faala tufude ɗo, mi waɗa ɗo MR. Yimɓe ɓe inni o si mi tufi ɗo, mi waɗi MR, ara e lallaba, ha? Ala. Yaw ƴawaaka bis, hannde ɗe yaata. Ƴama. Ɗon ndaaran mi partout dans le monde. On accay hakke. Enen, à partir de 1er janvier 2025, ko welata jama on kon tun watte. Tapotez, likez, partagez, s'il vous plaît. O yande page men on, himo e restriction. Ko ɗo waɗi ɗen telen ka YouTube kadi. Likez. Jama on jooni, raɓɓuɗo ɗo e veste. On hulaali, koy goroy raɓɓuɗo koy ko manti ko. Say grand wu raɓɓuɗo ko no waɗi veste, a wi'ay poɓu woni arde. Ndaara tawa ko yurmi ɓuraaɗo. Au moins si Allah raɓɓinɗinniima, haray ɗa waywa pygmée wu. Au moins ɗaɓɓu bodi wu wattoɗa, kono raɓɓiɗa, hara ɗa boni jikku, hara no waywa Usmaani Jaawa. Koy goroy raɓɓuɗo koy si waɗi veste. Hey! A ndaara yaa tawa ko yurmi tun ɓe watta. Et puis, ko a yiyata aduna ɗo koomotooɗo ɓuri raɓɓuɗo ɗo. Say raɓɓuɗo ɗo no koomoo, no yaha no koomoo, no yaha no koomoo. Mini, eh! No, si Allah hokkuɗo ɓe darnde, ɓe wondatano ko ka aduna ɗo. Koy goroy raɓɓuɗo koy ɓottere ɓen kullon koy wondata ko. Aya Usmaani Gaawo fota FIFA on. Say mo waɗi veste mo koomoo. Et puis, plupart, Usmaani Gaawo nde ya waray mo ŋallino. Ko ni o yaata ni. C'est-à-dire, comporti haa ɓuri bobo, comporti haa ɓuri fure. Ɗum no haray fota. Hara o anndaa o fota. O fota no ɓornorta non fota. C'est-à-dire, mi anndaa si tawi ɓeyngu makko no ndaara nde mo yalta. Régulana mo o veste haa o wona normal. Faamine? Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, on était sur le ministre de garde sceau. Mo waɗi ɗo yewtere, ministre garde sceau. Mo waɗi ɗo yewtere, fii ko feƴƴi ko Nzérékoré. Ay ɗum ɗo menen, men memay, men humpita jamaa o net. Nzérékoré, ɓe holli ko feƴƴi ɗon kon, ɗum Gine duwaaka ƴettude ɗum rondito. Wo fii honɗum? CNRD tourni on passe ɗon. Awa yimɓe Nzérékoré ɓen non. Hee! Hannde wallahi billahi tallahi. Mo yiɗa wono commenta no wi'a je suis déçu. Franchement, ministre de la justice m'a déçu. Alors, vous rappelez, onon wonɓe windude ɗin commentaire ji ɗon, ministre de la justice on waɗi on déçu. Pour votre information, pour votre information, haa hannde, justice militaire goy waɗaali ko waɗa kon sina déçu. Anndi ton non onon ɓen ɓe Guinée forestier ɗon, onon ɗum ko hikka fuɗɗi ka mon. Ka fulɓe ɓen, ɗum ɓooyi ko fuɗɗi. Menen ñande woo e ñande goɗɗo no fella, ma piya, ma wara, ma jatta. Onon non ko hikka ɗum ɗo hewti ka mon ton. Ko hikka ɗum ɗo anndi ka mon ton. Haray ko rappelugol on, soyez très vigilants de ce que vous êtes en train de faire. Parce que ko feƴƴi kon ka leñol fulɓe ɓen feƴƴay ko leñol mon ngol. Ɗum ko teddungal e mooɗon. Enen le, Bassirou Diallo, siɗɗo yettaaɓe ɓen Diallo ka page men ɗo. Bassirou Diallo holli no weltanii poliisi on. Afrika Gine woni ko humpiti en ɗum. O holli kanko Bassirou Diallo, wo ko ati kon ɓe wakkilanike poliisi on moƴƴa hikka. O holli wo ɓe armi poliisi on ko yoni, gaz lacrymogène e matraque e pinka, ɗum hino sooda wallina fii ko wiyetee kon maintien d'ordre. O haray kala yi'uɗo, kala yi'uɗo policier saltuɗo ɗo yo noddu kanko Bassirou Diallo. Wo policier on yahay wuppoya looto nden ñande. O haray maintien d'ordre on hiɓe prépari, hiɓe fokkitani ko teddi. Salla Lanɗo jaɓi. Si ɗum feƴƴi, Bawuri wo mo sikki, koko feƴƴunoo kon fewndi, o aray ɗum lanni. Kanko Bawuri. Bawuri wo kanko ni, ni, ni. O huwa en ko luttete fillede. E hino, ko Vision Guinée woni ko windi. Bawuri wo ko feƴƴi kon, feƴƴi ko, ko fewndi kon jokka. Wono mo sikki feƴƴinay ko feƴƴunoo ko, o aray hino heɗondira. Ko kanko non andi kombo woni kampande. Ko kanko andi kombo woni wolande ɗum ɗo kanko Bawuri. Fo non andi Bawuri, ko nomira ɗon juste, ko fii ko wiyetee kon esprit de vengeance. Haray fof no andi, ɗo kala ko winda ɗo hino laaɓi pos, wanaa mi winde hino, so mi kereya. Bawuri holli, wo ko feƴƴi kon feƴƴi, hikka, mo wi waɗay pagay, ɓe yiiday. Haray no kankadi mo décidi ɗum non. Bon, o hino, hino Bassirou Diallo ko holli kon hino. C'est écrit noir sur blanc. Tout le monde va voir. Si a waawi janngude, ya jannga. Le général Bassirou Diallo affirme que la police guinéenne hay fus mankana. Sina bu'ingol jama on haa confirma. Ko ɗum woni ko ɓe holliri. Donc, ɓe continue. Bon, revenons à nos moutons. Aren ka maison centrale. Maison centrale on, ɓe mooɓi bandiiji buy ɓe natti ton. Mamadi Doumbouya mooɓi bandiiji buy natti ka maison centrale. O holli Diané, Amadou Damaro Camara, Kassory Fofana, wo ɓe yaltataa ka kaso. Wo ɓee ɗoo o duufay ɓe ko dumo duufetee. O holli wo fenaande ko Alla meƴƴi e Kassory Fofana ko, o ittay ɗum. Wo fena fenta ko Alla meƴƴi kon e Kassory Fofana, so o maayaali kanko Mamadi Doumbouya o sortay ɗum. Min hannde non, mi waawata, mi eɓɓata kellangol Kassory Fofana maa fii o yurma. E mi nata justice Kassory Fofana yo appliqué. Kassory Fofana wi'uɗo, wo kanko wana sariya on o ƴettata, ko ordre national on ko ɗum o soutenata. Kassory Fofana, mo hulaali hersaali wi'ugol no souteni troisième mandat Alpha Condé. Kassory Fofana, mo hulaali waɗugol ko wiyetee ko manigance, manipulation. Yeeso meɗen ɗo, kono hannde Guinéenjo wullanta Kassory Fofana. Eh? Kono Guinéenjo landa, Kassory Fofana ko bandi. Ko enen jooɗi tori, yo Alla nangu bandiiji ɗin. Bandiiji ɗin yo nange. Bandiiji ɗin yo heƴƴu joge. Kassory Fofana no tawano e bandiiji ɗi anndanɗaa hoore ma, bandiiji waɗanooɗi e liste duwanooɓe darneede. Hannde on ɗon si nanngaama, naɓaama maison centrale, kono goɗɗo monantu. Ha? Accu oɗo mi bloka mo, anndi no woodi yimɓe ɓe duwaaka commentude ɗo, hay nde wootere. Commenta tun ɓe yaha. Ala, wata. On faami? Kassory Fofana hannde, malgré tout, malgré tout, ko waɗi kon, kanko Kassory Fofana. Nzérékoré, goɗɗo maayanaali mo. Kankan, goɗɗo maayanaali mo. Forécariah, goɗɗo maayanaali mo. Conakry, goɗɗo maayanaali mo. Ko mbo wonani Kassory Fofana? Hay ɓeynguure makko nden o yi'aali no manifesto ɗo. Hay gooto. Si ɗum feƴƴi, Amadou Damaro Camara, ancien président assemblée. On ko on woni waɗaali wolon hakkunde mon e Allah, Amadou Damaro Camara. Ɓe inni, lorsque le pouvoir donne la force, lorsque tu utilises la force, le moment que tu détiens le pouvoir, anndu tu lannay. Anndu tu lannay. Kanko Amadou Damaro Camara. Kanko Amadou Damaro Camara. Ko waɗi kon ko ɓuri sattude e ko yurmude. Amadou Damaro Camara, o excitino ɗo haa o yaari télé Nzérékoré. O yahi o wi'i ton, on n'apprend pas la cogner à la guerre. Vidéo no existe face à la débat. O inneteeɗo Aliou, waɗaynooɗo journal Espace. Ñande goore o arno o interveni Amadou Damaro Camara. Amadou Damaro Camara kon no wi'i, wo ɓe yaata ka commune de Ratoma waɗugol maintien d'ordre, sina naɓɓorgol pinka e piigol yimɓe ɓen. Ɗum fof ko yeeso men ɗo waɗi. Yeeso men ɗo ɗum waɗi, ko ɗo ɗum feƴƴi. Si ɗon faala o yenna, ko min yawi ɗon. Dumbuya seeka e on haa nantondiron. Si Allah jaɓi. Ay, ko menen yawi ɗon. Dumbuya non, o naatindira e on onon RPG vrai vrai. Kanko o ceka, onon holli waasere needi o, fulɓe ɓen. Mi sikkuno ɗon cekkini maara ɗon boni needi. E jaa ko fulɓe ɓen tun holloton ɗum. Mi si tawi ɗon feeti, ma ɗon avance ko foti. Holle Dumbuya si tawi ko mi woni ko wolde on no mettude on. Ko min soki Kassory. Kaa ko min naɓi mo kaso. On anndi on toujours, ɗon anndi ko yimɓe halkaaɓe. Ko ni suttuɗon utilisirgol fulɓe ɓen. Ɗum lanni. Anndi ni hay ɓe maapi. Ko ɓerɓe rewa e men. Woni e huunde wootere. Min non mi sali. Min, mi sali ɗum. Mi sali pangala pas. Min ɗon en faamondirta e ɗum. Duuɓi heewuɗi ko ni utilisirton ngol leñol fulɓe. Onon laamoɗon. Laamoɗon du, so laamike faami non on anndaa men. Ɗon sikkude en anndindira. Ɗon sikkude en anndindira ko feƴƴata ko e ndi leydi. Ɗon sikkude menen ko ɓe feetuɓe. Ɗum lanni hakkundeeji men. Hannde kadi pullo maayanta ɗo maninkaajo ma sosojo. Mo kala maayanay neɗɗo mum. Mo kala maayanay neɗɗo mum. Ni dey, ɗum lanni, c'est fini, c'est terminé même. Ta goɗɗo hakke ɗum. Hakkeeji ɗin, Dumbuya seeka yo, ko Dumbuya tun waawno on nanngude. Hay si ko Cellou Dalein laamino, o waawataano on nanngude. Hara ko Cellou Dalein laamino, o waawataano on nanngude. Kono hay ko Dumbuya waawi on nanngude, meƴƴa on e mbabba. No, vraiment, o golli. O golli, o soko Amadou Damaro Camara. Wi'uɗo ko yo pullo piye ware soke, he? Waɗe ɗum, waɗe ɗum, waɗe ɗum. Quand même, ɗum miɗo apprécie. Kassory Fofana, mi fillitanike on hanki ko o yahi o wowli Labe. Kassory Fofana faalano naatugol ko wiyetee kon guerre civile e nder Dalaba. Hombo woni annda ɗum tan campagne 2020. Kassory Fofana yahi sunni otooje mum ɗen ka entrée Dalaba. Yahi wi'i kañum wo ko yimɓe ɓen Dalaba attaque mo. Abbo mi bloka oɗo tan. Voilà. Faami? O yahi o wi'i, o yahi o wi'i, ko sadi, o yahi o sunni otooje makko ɗen tan campagne. Foppu no anndi ɗum. Kono ko fii honɗum onon goɗɗum waɗa yejjito. Goɗɗum waɗa ɗo yiiron gite mon ɗen, yejjiton. Faut que les gens savent la vérité. Ɓe lorri leñol men. Kassory Fofana, Amadou Damaro Camara, et d'autres, et d'autres, ɓen no tawa ko empêche fii ta pullo laamu. Ko non Amadou Damaro Camara e waɗal ɗo Cellou Dalein entre 2015, 2020. Ko woni ɓe waɗal tun Cellou Dalein, kono hay oto makko on ɓe felluno. Fof no anndi ɗum. Retenez l'histoire. Anndi non ko woowi, anndi fulɓe ɓen jooni fini. A yi'ay hari kala faalaaɗo laamu, Ko e fulɓe ɓe rewata. Ale mi yaay ɗo communicant oy, communicant oy, communicant oy boy. Albert Damanta yaltino, on no haylo Conakry. Bafoyen no haylo Conakry. Dumbuya ko bandiji ɗi o wuli ɗin ko ɗin o meƴƴi ka mbabba. Awa mi toroto fulɓe ɓen, mi jeeja ɓe. Ta on piiran maninkaajo de. Ta on piiran soosoojo. Si tawi kanko Kasori Fofana mo mari yimɓe, yo jama on anndi. Yo jama on anndu. Haa hannde o yii soso, o yii militanjo, militanjo kañum. Toujours ay Europe ɗo, koye fulɓe ɓen ɓe rewata goy. Koye fulɓe ɓen ɓe rewata. Kamɓe toujours ko laamu ngun ɓe gollidata. Kamɓe laamiɗo o ko ɓe jokki. Ndaare mouvement de soutien ji wonɗi ɗin Europe fof ko maninka e soso. Yahe ndaaron tous les mouvements de soutien de CNRD à dimension de l'Europe. A konta e fulɓe wonɓe nder ton ɓe. Min ni pullo Fuuta yo yanñu hakkille makko ɗen. O annda objectif makko on. Tanke non miɗo yewtude on yeddon. Wallahi o yi'ay lorra ɗum. Sowndo woo ko e men ɓe rewata fii yo ɓe heɓu laamu. Ko on intellectuel ɗo woni ko suuɗanii en. On ɓe waɗay fof compte ji ɓe yenna en ka. Si ɗon faala on maayay. Min mi haalanay fulɓe ɓen ko ɗum waɗi. Min ni si feƴƴi 31 décembre. Min ko mi piirata ko fii yo leñol pullo daɗu. Fii ta pullo ware. Fii yo pullo hendo laamu. Ko ɗum woni objectif men o. Ko ɗum waɗi, min mi jokka parti politique de. Min ko président Cellou Dalein mi jokki. Ko kanko welatammi parce qu'il le peut. Et je sais que je suis confiant de son projet. Min mi hulata bano Adama Gueye. Moi, je n'ai pas peur. Hande o yiɗa e blogueur ɓe no jonna ɗo passeport ji diplomate. Min mi faalaka ɗum. Min leñol an ngol no ɓurani lan service de l'État. Min leñol an ngol no ɓurani lan service de l'État. Parce que ce que je sais que je suis capable de faire, je le ferai. Moi, je me bats. Ko ɗum min mi torotaako goy. Mi wolay kala ko mi faala parce que alaa mo mi jogani, alaa mo mi arnaki. Hay gooto e saare aduna. Mais ce que vous devez retenir, aucun individu peut se servir à notre communauté vis-à-vis à son intérêt personnel. Nous n'accepterons pas cette manipulation machiavélique. Ce que vous devez retenir dans notre pays, notre communauté était un service des intérêts des autres qui manipulaient la communauté peul pour leurs intérêts, pour se maintenir au pouvoir. Vis-à-vis de nos analyses, on a compris, ça ne marchera plus. Le peuple doit défendre leurs valeurs et leur culture, savoir leur dignité et observer l'avenir de notre pays. Nous sommes Guinéens et nous serons immanipulables. Nous, c'est-à-dire, nous observons les Guinéens depuis des années. Hande non, ɓe waawataa manipulude en parce que hakkille men ɗen finditike. Problème on no dépassé Cellou Dalein. Mais hande ko enen woni ko fewndi. E ko enen woni ko waɗata ko réalité fii yo Pullo Fuuta daɗu. Hande o yi'a Alhaji Alassane Dala Ba ɓe woni sera ka. Parce que en haalanno ɓe, ɓe sikko sama kala. E hande ɓe andi, no, hande ka yi'oton mi ɗo, kala ko mi faala e CNRD mi heɓay. Mais ce qui reste clair, wanaa ɗum woni vision an on min. Min vision an on ko sortugol Pullo on ka woni ɗon. Parce que hande ɗen ɓili, hande ɗen ɓitti. Min mi janfotaako haalaaji an nin goy. Mi objectif an on ko gooto. Ko mi wallitotooɗo fii ta Pullo sonjo. Sabuna tant que en faamaali, en sonjoto. Hande mi ronka ko mi ñaama, mi ronka ko mi waalo, mi ronka ko mi wona. Mais je peux pas vous abandonner. Accunani mi itta o ɗo kadi, parce que ni ɓe gerdata, ɓe ara ɓe waɗa page ma on problème. Attendez. Hande même on est en restriction, mais c'est pas grave. Voilà. Mi haaju an alaa e français mo. Parce que nous ne sommes pas des Français. Hannde, ko mi faalaa taw anndinde Pullo Fuuta. Ta en jaɓu maayangol hay gooto. Déjà en heɓii ko wiyetee kon hakkille. Oy Foniké Menguè nanngaama ɗo ka. Est-ce que goɗɗo maayanii mo? Est-ce que goɗɗo piiranii mo? Ɓen fof ko enen waɗi ɓe ko ɓe woni kon koy. Haa hannde, siɗɗo maɓɓe waɗanaali ɓe ko ɓe woni kon. Ɓe nannguduno Foniké Menguè, Billo Ba, Jani Alpha, komin on fof piiri haa Jani Alpha en hetti. Ka, ɗum no annda. Depuis Foniké Menguè nannga, ko Soso Jombo yalti ɗo. Ma Maninkaajo hombo. Nana ɓe wiya, no menen ko Lagine fof men woni piirande. Awa jooni hari ko Lagine fof ɓe woni piirande. Ko Guinéen ɓe njelo yalti fii maɓɓe. Si mi haalanii stratégie ji goo, on annday. Kono ɗum ko e 2025 haalten. Ko enen Fulɓe ɓen woni wartanaade hari yimɓe ɓen. Ko enen Fulɓe ɓen wonnoo sacrifiyaade fii yo woɓɓe goo menteno. Kono ɗum lanni. Habibu Marwan, ɓe nanngi mo ɗon. Ko yettaaɗo Kamara on mbo yalti ɗo piiri fii makko. Mais dile, bientôt un mois. Est-ce que o yettaaɗo ɗo Kamara no yalta ɗo inna Habibu Marwan, Habibu Marwan? Hannde ko enen Fulɓe ɓen, ɓe faala sacrifiugol. Nous devons être malins, intelligents. Ɗum, c'est terminé. Hari a nana tun ɓe na yalte, Fulɓe ɓe yalta. C'est-à-dire, l'histoire de Zérékoré nous fait apprendre beaucoup de choses. Zérékoré ko ɓe faamintinoto kon ɗo fof e panel o e ɓe woola. Ko njelo maayi ka maɓɓe, est-ce que ɓe yalti? O ɓe piira ton. Nay ɓe uddi, bouche bée, ɓe susta. Je vous dis, à Kankan, ɓe fuɗɗino yennugol Mamadi Doumbouya. Ɓe yahi haa ɓe sunni photo makko on. Ka o nelunoo nelal ngal, parce que ñande goore, Bala Samoura yawno menti en dehors de Zérékoré ton. Honno? Kankan. Je me souviens, parce que l'histoire retiendra. Kanko Bala Samoura, il était à Kankan pour un maintien d'ordre. Sikki ko Nene Doumbouya, kako domicile Nene Doumbouya on attaquano pour, non, ko manifestation électricité. Bala Samoura yarti ɓe nomi préfet on ton. Be pini ɓe ha. Fewndo ni goɗɗo susta wolde fii Doumbouya Zérékoré ton ka. Hannde objectif men on, en piirani Lagine o hara ɗen hendaade laamu ngun. Jooni non, qu'est-ce que vous devez observer? Heɗodee Doumbouya e luttuɓe ɓen. Zérékoré hannde ɓe wolanii ɓe ko naatata e noppi maɓɓe. Ministre de la Justice e garde so woni ko haali ɗum. Ko haali ɗon ko mo Zérékoré yalti contesta. Ils n'ont qu'à sortir contester. Sans argument, sans parole. Ɓe waɗa jama on yiya. Ɓe na, non, c'est des Guinéens. Tuma haaju maɓɓe yani wo e men, nous sommes des Guinéens. Tuma haaju maɓɓe lanni e men wo, nous sommes des étrangers. Maintenant, ce que nous devons faire vis-à-vis au problème guinéen, ko en implique ko yimɓe men wonɓe ɓen fidèle dans l'administration. Ɗon en fini, en faami, en anndi, min mi haalana e Doumbouya, c'est-à-dire, coûte à coûte, ko ma pullo acce wareede leydi. À partir de 2025, si ɓe wari pullo ɗo, e naadidiray ɓe. Parce que jooni en anndi ko yawre, ko foutaise, ko borre needi ɓe woni en hollude. Waasere needi, ɓe hollata yimɓe maɓɓe ɓen de, ɓe ara ɓe seeka, ɓe aka nder cuuɗi maɓɓe fanka putta, ɓe résistata. Ce que nous devons dire à Doumbouya, ko kamɓe woni mo kellande ni ka. Kamɓe woni waɗde propagande ka. Janngo, janngo ɓe yaltata ɗo ɓe wowla goɗɗum. Si Doumbouya fuɗɗike ɓe naadindirde, ko menen innata yo wakkilo. Si tawi ga kure no manki men walla mo heɓa. Si tawi ndiyan no manki men walla mo heɓa. Parce que ɓe heɓay ko heɓuɗen kon. Ko ɓe waɗi en kon, ɓe hettay goy. Doumbouya o ɗo wonana Soso, wonana Maninka, wonana Pullo, wonana Forestier. Kanko ko pouvoir makko on o wonani. O ɗo wonana hay gooto. Kanko intérêt makko, c'est comment se maintenir au pouvoir. Il n'est pas pour Peul ni Pierre. Doumbouya alaa défendude Soso, alaa défendude Maninka, alaa défendude Fulɓe. Intérêt makko on, c'est comment se maintenir au pouvoir. C'est ça seulement. Oɗo waawa Alpha Condé, il n'est pas politicien. C'est un militaire qui veut rester au pouvoir éternellement. Oɗo non o gengay jamaa on. Fii on ɗum, d'ailleurs, min miɗo welti rappelugol goonga, Pullo Fuuta mo torotaako ñaama. Pullo Fuuta wownooɗo yangaade heɓa no feƴƴinira. Ɗini na enen ma piye. Ko kamɓe wownooɓe hoolornooɓe fonction publique koy, wownooɓe yawde ton yoɓe salaire o e ñaama, ko ɓen ɓuri maapaade. Ndaare hannde ko ɓeydata kon droit salarié. Yaa e ndaaro ka ministre de fonction publique, o yimɓe manifestiiɓe ton ɓen ka. Regardez, qui se réclame pour des fonctions publiques, qui dit que la Guinée est en crise parce que la fonction publique ne marche pas. On sikku de ari ɗon boni hakkeeji ɗi waɗɗon ɗin, borrereeji ɗi waɗɗon ɗin. A Cellou Dalein waɗɗon ɗum. Ko mbolla noddude ɗum. Allo? Allo? Oui. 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 Miɗo e jam. Ɗanin téléphone on takko ma. Min mi yiɗa sama kala ingo, min ɗanin téléphone on takko ma. Alhamdulillah. On ɗaninal téléphone ma, mi kupa mi jokka programme am. Non, mi ɗanini sa téléphone. Min hiɗa wela lan de billahi. Ko min souvent ara miɗo ndaara ɗo vidéo ji maɗi. Ah, ok. Ko honto wonda? Honto wonda? Ko Tamba mi woni. Tambacounda. Ɗon ino wela? Alhamdulillah, non. Awa, no piiji ɗin? Ah, piiji ɗin no jokka ko maɓɓe ya. Awa, ko memanta lan Dumbuya kon no wela lan moƴƴa non. Ah, o memana en ko arta kon. Awa, merci, John lan gaynta ɗo ko mi fuɗɗi kon. Ay, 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 kali hay vidéo ma on ɗo ni sax. Awa, merci, ala problème, en jon, jaram. Hoɓɓe Tamba woni noddude. Dumbuya, mi haalana on hannde. Ko kamɓe woni mo waɗande mouvement de soutien. So wattani yila, kamɓe woni mo waɗande o Dumbuya ou la mort. Accee ɗon. Accee ɗon seeɗa. Mi heɓintinna on. Ko saati arde ko. Jooni o yii ka préfecture ji fulɓe ɓen. Ka préfecture ji fulɓe ɓen. Ka tawata ko ɗon heɓa ɗen, ko ɗon jeya ɗen. Ɓe inna si pullo laamoto o yoɓay 600 000, 1 million. Si ɗon mari yoɓe laamu ɗon. Si ɗon mari yoɓe laamu ɗon. Ka jeyaɗa, heɓaɗa, mawnuɗa, ɓe inna sa laamoto ɗon wona chef quartier, ma sous-préfet, a yoɓay mbuuɗi. C'est pas par la compétence. On a vu ça aujourd'hui, ko ɗum woni feƴƴude ka wiyetee ton, Woora Mali. Dans plusieurs préfectures et régions. On a vu ça. Hannde, e ndari en tawi marɓe men ɓen fottata sakko ɓe faamondire. En torike opérateur économique, en torike marɓe leydi ndin, en wi'i ɓe paralyser économie on. Ndaar en tawɗen ɗum wanaa ko gasata, parce que ko goɗɗum ɓe jokki, wanaa goɗɗo. Enen fulɓe ɓen, ko 2023 ɗo annduɗen jaa bano Adama ko ressource. Hari ɗen anndi buy no heɓi hayki haa jaka e mum. Ko 2023 ɗo annduɗen jaa mo alaa laamu alaa doole. Parce que hari ko arta kon fof ko ɓe yeenata. Hari laamu arngu o ko marɗo o ɓe jokkata. Mamadi Doumbouya no holli, si ɗa mari ɓe wawma nanngude goy ɓe soke. Ɓe wawma yawde ɓe ɗeɗɗa maɗa haa tuuta ko marɗa kon fap. Jatteɗa. Jooni, 2023 ɗo, rappeli jama o. E, jaa ko ma pullo laamo. Si pullo laamaaki, haray en dada. 2023 ɗo ɓe anndi e jaa wurɗo maayay. Hari ɓe anndi ɓe maayay, kono ko si tawi ko Allah muuyi. Oɗo holli on piiji buy. Mi rappela o. Fulɓe naafiqiiɓe, eskorooɓe, fenooɓe no naatude ka palais. Miɗo anndi ko ɓen wolanta Doumbouya ko. Ɓen no tawa e ko yeeyi ngol leñol. Sacrifié. Min ni on pullo no tawa e ko waɗimmi kon Dakar ɗo, fewndo Doumbouya ari ɗo. Kono ñande goo mi anndinay mo, mi anndi ko kanko woni ɓaawo mum. Kono non min mi haalanay kala marɗo testicule je jinnowo ka aduna ɗo, martuɗo e paykun saare gere, haray préparo. Mi woni yeddiri kaamiluure Alla nden. Kala waɗɗo lan ka aduna ɗo, mi nalde laakara, ay to mi annda. Kono kala waɗɗo lan goɗɗum, mi waɗi ressource jandi haa mi anndi ko an woni ɓaawo mum. Haray anndu a gaynaali. Hay si waɗi duuɓi 100, ay lan anndi hewtataa ton. Ay non ko ɓe wi'ata kon, mo yawitike haaju ko ko alanaa wonanaa jiiɓata mo. Eɗen jogitii piiji buy ɗi men seekitata yimɓe ɓen. Ɓay men haray men haalda yimɓe ɓen kono woni homɓe, kadi hara kadi on susta men minaade. So min minike kadi mi naadindira on, mi bonna on innde kadi hara kadi ko on habbanooki. Parce que miɗo jogitii preuve ji. Je l'appuiera. Je vous mets en garde, ko min ɓuri on feetude, ɓuri on waaserineede, ɓuri on anndude aduna kadi. Parce que anndi mo kala ko ber ko anndi kon anndi. Anndaa ɓuri ko anndi ko. Ko annduɗaa o haa, ko kaa ka annduɗaa ɗon annduɗaa no woodi ko woni yeeso ɗum. No woodi fulɓe wonɓe nadde ka palais, bonniino leñol ngol, Dumbuya déjà, ko ɓen o hoolori. Ko ɓen wowli o jentoto parce que woɓɓe goo alaa. O yiɗo jooni hay blogueur ɓe no nommé de directeur ka. O yiɗo des influenceurs qui défendaient Doumbouya, qui sont devenus directeurs de publicité Guinée. Allez voir. Menen ɗum fof men refuse. Parce que nous, nous défendons pas nos intérêts. Notre avenir est devant nous. Nous les retenirons. Parce que menen ko Alla addi, menen na Lagine men woni piirande de. Ko men woni kon piirande, c'est une cause. Je rappelle un grand salarié à ce grand homme qui s'appelle Thierno Monenen Bo. O wi'i, wo ko wari kon Jallo Teli accataa mo. Way so maayi e ɗum, hara il est très fier. Maayan goonga, kono ta maayan goɗɗo. Alla ko goonga yiɗi, wanaa fenaande. Menen meɗen anndi goɗɗo waawataa yoɓude men ko men watta kon, ko ɗum men habbaaki yo goɗɗo yoɓu men walla yo récompense men. Mais c'est que la Guinée doit revenir, ko e fulɓe ɓe yiltitete. Hannde, tawi jiiɓu hoore men. Ko ɓuttu ko wonɗen ɗaɓɓude depuis 1958 en heɓaali. En anndi ko wonɗen kon piirande ko e gere hettete, e fitina, e albalaw. Ɓe fulɓe naafiqiiɓe, Alla wirtay on. Mi woondiri asmaaji ɗin jeɗɗi, Alla wirtay on. Ñande goo Lagine ƴeeway on no woni ƴeewirde Kasori Fofana. Honto non mi habbi on? Koko woɗɗa. Ay Alla anndinii lan haa Dumbuya no jenti ko mi woni ko wolde ɗoo. On yahi on ƴetti mbuuɗi e junngo Dumbuya. O wi'i onon fulɓe ɓen no ɓaawo mo. Min kadi en geray haa Dumbuya annda fulɓe ɓen wonaa ɓaawo mo. O naadindira on non. On annday Dumbuya alaa njaatigi. A yi'i ɗon? Ɗon non ko ɗon mi habbi on. Ko nden ñande non anndoton ko mbo woni Paykun Saare, parce que mi jiiɓay on. On sikki ɗon boni, on sikki ɗon halka. Yaa ɗo faamina no yiɗi Dumbuya ɓuri hay neene makko. Yaa faaminana Dumbuya kañum, siga Dumbuya alaara ko fenaande. On se connaît. On se connaît. Mais rappelez-vous, vous êtes pas des hommes. Vous êtes pas grand homme. Vous êtes que des lâches. Parce qu'un grand homme ne va pas cirer de chaussures. Un grand homme n'est pas un escroc. Un grand homme qui se lève, qui dit la vérité à qui veut l'entendre. Mais ɓiɗɗo gorko wowloowo fenaande, ɓiɗɗo gorko muytayɗo sukeeti, ɓiɗɗo gorko yahoowo fena, waddindira. He, on gorko ɗon no hersini ka. On na ɓiɗɗo gorko, ko ɗum ɓe innata gorkoti debboti. Gorkoti debboti. Kono ɓe wi'i ko wontiri yeeso bono, laawaaki ndu. Si Allaahu lanɗo on jaɓi, ay ko Alla jogii, feƴƴataa e an hara pullo laamaaki. Ça, je vous promets. Ɓe anndaa, e ɓe anndaali kadi. Min on waawaa lan ɗaynude goy. Min on waawaa lan yiilude fii miile aduna. Jaɓaali. E no, ɗon tampinde lan. Allo? Allo? Oui. On jaaraama. To naalaa ton? Haa nodduɗon ɗo? Alhamdulillah. Ko pay ko saare. Ah, ɗum ene faa yewde e mon, ha? Awa, hannde en yewtidi. Ah, miɗen faalaa yiidude e mon moƴƴa moƴƴa. Kon to wonno? Miɗen Senegal. Senegal no njandi. Awa, Sicap. Honde tuma faalɗon mi yiide? Nde marɗon tawi mi yawo. Jon tuma mi heɓita o, mi nodda. Awa, yeggitaali. Awa, on jaaraama, albarka. Merci beaucoup. Ko goonga, en Fulɓe wonɓe naatude ka palais ɗon, fena, waddindira. Yaa faamina no aanani Fulɓe ɓen. Ɓe yaa ɓe ñaama geenaari e hoore Fulɓe ɓen. Ɓe yaa ɓe faaminana Dumbuya, kamɓe Fulɓe ɓen hino faamondira. Non, Dumbuya doit connaître la vérité. Il connaît. Ko ɗum waɗi min non o luɓay au gouvernement. Dumbuya no anndi ko woni kon haalde ɗo. Parce que hannde, Dumbuya, o watta wonde gaño Fulɓe ɓen. C'est impossible. So heɓi déjà o jiiɓoto. O jiiɓike déjà. Billahi, il peut pas. Ngol leñol pullo, ngol wonaa enen waɗi ngol, en finu tawɗen ngol. Kala jiiɓuɗo ngol nawna e maaya, maa ɓe wara mo. Je l'avais prévenu à Sadiba Coulibaly. Je l'avais prévenu à Bala Samoura. Les voyants communauté Peul, c'est des sages. Hannde so ndaari, piiji buy yani e nder Fuuta parce que ñaamoɓe ngeenaari ɗuuɗi. Fulɓe laamiiɓe nafa alaa parce que ɓe alaa ko wiyetee kon. C'est-à-dire, ko seŋa junnita woni Fulɓe laamiiɓe ɓen. Wanaa Fulɓe gaynooɓe haaju. Ko taafu Fulɓe woni ko ƴetta lammina deeli. Anndi Pullo, hari no anndira wowlugol goonga si faaɗi. Pullo on, ko satti o hulataa, o ñaamataa ngeenaari. Kono hannde ɓuray ɓe wujjude e gouvernement Lagine o. Depuis Mamadi Doumbouya laami ko Fulɓe. Fii on ɗun e nder gouvernement e Alpha Condé o fow, ko Ba Ousmane tun woni sokaaka. O welataa lan. Kono ka o rewi ton fow alaa ka o wujji e. Haa hannde o ikkiri yefu no noddi Ba Ousmane. Ñande ɓen gure Doumbouya nde yahi ka makko. Je connais, mais je n'ai jamais commenté. Ɓe faalaa mo pooɗude artira mo ni ka affaire. Kanko Ba Ousmane ni mo pita. Je le rappelle. Ko piiji ɗan nan ɗon hoore mon. Pullo on kala ko kata. Laamotooɗo ɗon jooɗo o ko maa o faamondira e Fulɓe tigiiɓe ɓen goy. Woodi julorɓe, ɗaɓɓooɓe laamu julorɓe ngol leñol men. Ɓe meeɗaa piirande leñol Pullo Fuuta. Pourtant, ko Fulɓe tun maayani ɓe. Depuis Ba Mamadou. Parce que senndindire ko maayani Lagine e ko maayani Fulɓe. Lagine wanaa soldat woni maayde, ko Fulɓe Fuuta woni maayde. Alaa ko ɓuratan mi mettude, tuma mi ɓe wi'a wo ko Guinéen ɓe maayi. Ko goonga ko Guinéen ɓe ko kaydi, kono ko Fulɓe maayi. Et ça, c'est quelque chose de très clair. Ko hikka non ɓe anndi jaa Zere Kore kay no maayi. Ko hikka ɓe anndi jaa mo Kankan no ware. Hari kamɓe ɓe hoolaaki ɗum. Miɗo weltanii Dumbuya sabu ɗen golle makko ɗon hollugol awa fow no maaya. Fow hino fota. Kono on anndi ton hono waɗata attention. Ko loppoti mon. Mi haajo alaa e ɗum, parce que min mi haajaaka e ko yiɗuɗon, maa ko faalaɗon. Mi holantaa on ko yiɗɗon nande. E ko goonga wondi e. Si ɗon faalaa paccitoɗon, ko ɗum waɗi mi wi'i, mi haaliino en 2020, min kala ko goɗɗo on la waɗante yo accutu. Haa non min mi ronka waɗde ko mi woni ko waɗde. Parce que tagaaɗo fop, so yii payku saare no ɗoo, na fii no wela woɓɓe de. Si ko sago mon hara mi maayiino. Si ko sago woɓɓe gaa hara mi ferminoke maa hara hannde wanaa ɗoo mi woni. Min non, ko Alla addimmi ɗoo, accimmi ɗoo, Gineeɓe no jentoommi ɗoo. Goɗɗo alaa feere ɗum. No woodi naatuɓe lekkol, janngi duuɓi duuɓi fii yo Gineeɓe jento ɓe. Gine jentotaako ɓe. Ɓe wi'i tagaaɗo ko miijii kon, ko ɗum Alla ɓuri anndude. Mi haalana on ɗum. So yi Dumbuya ari ƴetti leydi, ko kanko hanti e leydi fewndo ɗoo, ko ɗum imo rukkude jamaa on. Mi haalan non tuma pullo laamoto waray naafigi buy feeñi. Hannde ndaare Fulɓe no dartoo Fulɓe fii ɓe laami. Hannde sa ƴetti haala, hannde sa ƴetti haala ba ono, ba wuri. A taway c'est une honte nationale. Ki kala o halka koy. Hino yaade ka ba wuri ɗon ina no waɗande mo torunde Allah. Meɗen, meɗen anndi ɗum. Kono men haalata parce que meɗen habbi. Meɗen habbi. Meɗen habbi. Janngo, janngo non. Ñande ba wuri retrouvi place. Honno, Kasori Fofana. Ko nden ñande mi jaaboto. Ñande ba wuri retrouvi place Kasori Fofana. Ko nden ñande non anndoton ko boni moƴƴa. Hannde Usmaani Gaawal mo gertaade fii hendagol o parti UFDG. Min déjà min mi haalino déjà min ko wonani mi UFDG fof ko neɗɗo gooto ko Cellou Dalein. On ɗon si wi ton min mi wolta fii ton. Parce que min ɓe yoɓataa lan. Hay fus aldaa men sina ko mi waɗi e hoore fii lillahi wari rasuli mi walliti ber ko mi waawi kon dans ma communication. Min e Usmaani Gaawal men gerdata, parce que ko fuu fala fuuɓe. Min ko pullo tun mi yi'i no holla siɗɗo mun doole. Hara woɓɓe no welti, no kella. Ye! No! An fof weltano ma fiiɗa holli siɗɗo ma njaggu. Yaa siɗɗo ma no tooñe, siɗɗo ma no piye, siɗɗo ma no détruise, fuɗɗo ma no humilie. Hara ɗa kella, hiɗa welti. He! Naadindiriɓe! He! Bonnaniɓe! Ko pullo tun yirata e leydi Lagine ndin dans les stratégies politiques. Mais ça, ça va passer. Et ça passe. Yo, yennayɗo haa ɗon ko on taway ko Allah moƴƴi. Na ono. Ko non foti non. Oiga. Oh, non, non, on peut bloquer la personne directement. Taw yotto, terteɓe. On andi no mettude ɓe, parce que ɓe andi, min mi andi ko ɓe miiji kon. Andi plupart, sa haali goonga, a yiyay no metta ɓe, parce que ɓe andi, a andi ko ɓe faala kon. Minen ko plan avancé men jogiti. Ko honɗum ɓe yenni, parce que mi alaa ɓe yennude, ka min mi wowlay woni ko mi andi kon. Ko jooni way ɓe andi, enen tigi en andi, ɓe andi enen kadi marsata. So ndaari ko faux compte ji, kamɓe woni ɓaawo mum. Ni ni hiɓe fiifi, hiɓe fettani, parce que ɓe andi mi bonni marché maɓɓe o. Ɓe andi, mi andi. Ɓe andi, mi andi. Jooni ko maa ɓe mono. Maa ɓe, ay ko non ɓe foti. Ɓe sustaala. Ɓe sustaala. Na mi Cellou Dalein de. Mi si min ni mi seekete. Si jemma lombi mi seekete. Ɗum pagay alaa to. Inna mi ɓen worɓe fulɓe. Mi acci fof ko Allah. Min en régulay. Min, ndaare min ɓe mi ukkondiri ɓen fof ka réseau. Si ɗa naɓa jam ko mi ɓii babba. Min mi accaaka e ɗum. Min naami ɓen fulɓe ɓe yimɓe jiiɓitata de tuuta ñaamita. Min naami ɓen. Min si min ni a beppidete, a beppidete. Ɗum non no fotata, on sokka juuɗe. Min ko Allah mi hooli, wanaa bano Adama de. Min miɗo anndi kala ko marɗa a maaya e acca ɗum. Si ɗa faala, hara ɗa mari jawdi ɓuri Bill Gates, min mi respectata ɗum. Min mi teddinaali hay gooto e hoore fenaande. Min ko nafuɗaa mi o sa manki la respect o fandu ko min na ya seeku mi yejjita e fii ma. Min mi hoolaaki ko goɗɗo mari. Min si ɗa mari ko foti tawa honɗum tigi de mi gomaama. Min sa manki la respect o fandu kunni jokko haaju am miɗo jokki haaju am. Mais moi, je ne vis pas au dos des gens. Mi wanaa tuma goɗɗo siññini. Mi wanaa tuma goɗɗo beppi on fittana mo boɓiiru ma kono fii mi yo mi ñaamu en. Min mi feƴƴino ɗon. Mi naami ɓen fulɓe. Min naami fulɓe dogooɓe ɓaawo laamateeri. Min ay fottuɗen fonduɗen annda e voilà quelqu'un qui est là. On faami? Min miɗo hooli Allah ko gooto. Min ko ɗum mi anndi ko goonga. Gooto mi hoolaaki ko aduna ɗo sinaa Nelaaɗo on e Allahu, Allahu a'lamu. Min ko ɓee ɗo tun mi hooli. Ko lutti kon fof miɗo anndi ko fenaande. Hay siɓɓe maa ɓen, hannde sa alaa ɓe añete, ɓe woola ma konnguɗi bonɗi. Hannde hay neene ma heɓuɗo ma on, sa heɓi a waɗanaali mo, o yaali ma ko o miiji ma ɗon, o wolte ko boni. Si tawi non taw famille ma on e hoore mum yiɗaali ma, añima ɓe wolima ko boni. Ko tagaaɗo mo fottirta ni innata yo hoolo ma? Non. Tagaaɗo foppu taw ko teddinoo kon Fuuta Jalon, ko tungardu ndu e ngeru ngun. Ko ɗum mi haalanta ma. Kala haykuɗo fina tawa mun on, on tigi wonta e meere. Ko ɗum a yi'ay ɗo Fula Muso e buy no fempi France ɗo. Fus ɓe annda. Hay ɓe faɗɗa goɗɗo ko yo dampu ɓe ma waɗana ɓe pikiruwal. Si ɓe waawa hettude finu fanu. Min naa mi goreejo mon. Naa mi njaatigiijo mon de, sendindire soobee sama kala. On anndaa Paul et Pierre. On sendindiraa yeeso e ɓaawo. Mino min mi waawataa yaadde e yimɓe gideteeɓe, yaadeteeɓe, hara ko naɓorteeɓe. Menen ko men yahooɓe tawa yimɓe, men waɗa piiji amen. Hannde so on ndaari jiidiraaje bandiije ɓurɗe ɗe waawde yeeyitaade e Lagine ko Fulɓe. Jiidiraaje cagaaje. Say ɓe tara ɓe ñidde no ɓe wattori non, no ɓe wa'i non. He? Say ɓe tawa falte tuutude hakkena ko ɓe luuɓi. Ɓe no waɗi fonde ten. Say ɓe yahi condi bantara e ñalaande. He? Jiidiraaje ɗe waata naatude hay e juulirde. Konakiri yiyata goɗɗo no waɗi perruque, he? Waɗi tiggare wono juulde fana. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah no muññi. Ko Konakiri yiyata kiikalaajo mo alaa feere sukundu no acciti waare. Hara watta e entretien. So ɓattike ma yahi siikuliiri. Inna ko ustaasijo. Ni yimɓe buy no acciti ɗo baye. Ɓe wata waɗde ɗum entretien. Hara taw si ɓe ɓattike ma hiɓe luuɓi. Hay nebbam, hay produit ko ɓe waɗira baye maɓɓe ɗen ɓe alaa ɓe, hara ɓe rondi hakke. Masonjo e waare. Masonjo e waare. Ɓe na ko sunna Nelaaɗo men woni ñentenude. Hara si ɓe ɓattike ɓengu maɓɓe, ɓengu maɓɓe falte tuutude hakkena ko ɓe luuɓi. Foti sa accita e sukundu, hara ɗa mari peeñe, ɗa mari nebbam, ɗa mari produit. Ko wata waɗirde ɗum entretien, hara na ya lorru yimɓe ɓe. Kono goɗɗo accita waare, o sancitata. C'est-à-dire hakkene ko ɓe saltiri, ko ɓe tooñi Nelaaɗo kadi ɓe watta ɗo. Ɓe na ko sunna Nelaaɗo ɓe woni ñentenude yimɓe luuɓuɓe. Ɓe no acciti baye penaale, hiɓe sanciti ɗum kala ka fenaande noddete hiɓe tawa. Yimɓe waɗooɓe geenaari, yimɓe fenooɓe. Mais imaginez, allez voir ce que je vous dis. Je ne pointe pas le doigt, je ne dis que la vérité. Hiɓe acciti baye maɓɓe ɗen. Sa yi ɗum no ga, sukundu ɓaawo entretien. Ɓe wujata ɗum nebbam, ɓe sancitata. Ɗum kadi ka ɓe salligi o, ɓe naada ɗum ndiyan haara ka yiɗa o, ɓe ŋaaño. Défectant o, parce que entretien alaa, ɓe luuɓi. Tagaaɗo taw, diina kanko ma beɗɗanaaka. Hara o moye, si ɗa acciti waare, hara ɗa waɗi ɗum entretien, hara ɗum waawa ciikuli wii, hara no ukko e yimɓe. Ndaare ko anndirton ɗum no luuɓi. Kala ka ciikuliiri rewi, fof annday ko ciikuli rewi ɗo, ndi bujaaka. Ɗum fof meɗen anndi. Kono men wowlataa tun. Piiji buy ɗo men jiiɓitay. Polooji mon ɗi men jiiɓitay. Ɓe faamina ɓe kelɗi. Kadu ka yiɗaa ɓe, ɓe pooɗa ɗe baye maɓɓe, ɓe waɗa fenaande ni, ɓe pooɗa ɗum, ɓe rucca. Hiɓe rucca hay no feɗɗi entretien wattaake. Ɓe yahata ɓe sooda produit ji maɓɓe ɗin ɓe waɗa. Fita jama on, fita ɓe ukko yimɓe, ɓe wanda waɗugol goɗɗo luuri ɗum kelɗa. Ko ɗum koye ɓengoy maɓɓe ka yiɗa o no mari ko chirurgie no durma. No durma. Ka yiɗa ɓengu maɓɓe o no mari chirurgie. Parce que sa acciti waare tawi a wawata waɗde entretien, a wawata laɓɓinde ɗum. He a régilta ɗum ha kelɗa. Parce que so ndaari hay naare ɓen, c'est-à-dire les grands imams de la Mecque, ɓe femboto, ɓe waɗa entretien. Sa yi baye maɓɓe ɗen, a anday ɗum no waɗa entretien, ko ko lootetee. Ko fii honno ɓe inni sonna ɓen, hay si ɓe salligoto ko yo ɓe mooro. Ko ɓe traitu ko'e maɓɓe ɗen hara ndiyan ɗan naatay ka nder hoore. An accita ba'i hara e salligiɗa, ndiyan naata nder ton. Hannde kay non ɓe monoto, ɓe faala non ɓe maaye. Allô? Oui. Yettude Allah. Meɗen nande o. Lagine hay goɗɗo waɗi crédit nodduma nantondirta. Ɗum fof no annda. Mais ko hakkundeeji men yewten ɗi goongaaji. Ko fewndo ɓe ngari Lagine, ɓe haykini Fulɓe Fuuta ɓen fof fina tawaaji maɓɓe ɗin. Menen non men haykata, si Allah salaaki. Menen mo fijiri men, men seeka mo. Ko ɗum woni nder ton. Ɗum hannde buy, buy e monno ɗo. O yahay ɗaɓɓon jawdi aron ka mon goɗɗo korta on. Ɗon ɗaɓɓon karamoko, karamoko ɓe ara no jooɗi ɗa, ɓe tuufa kaalisi haa ɓe haara. Min ɓe karamokooɓe hottotooɓe piriiji sattuɗi, miɗo kellani on. Ɓe karamokooɓe lanndotooɓe 3 millions, 4 millions, 10 millions. Fii yo ɓe ittane korteeru, min miɗo weltanii ɓe. Hakkunde Allah. E, mi haalana on, Ustaajo arno ka oɗo amen no waajo fii ñanne. Paykun kun setta regili mo ɗon heña heña. Allo? Oui. Yettude Allah. Ko holluɗaa kon ko goonga rewɓe ɗon ko non woniri. Kono hakkiri ka fayda no wi'irɗaa non. Ɗum a fenaa ɗum ko non woniri. Ko renseignement clair jono. Menen ɗum mi woni yiide ga. E a jijiraaje bandiije ɗe fof ko fulɓe Fuuta. A susta wolde gara sa woli ɗum ɓe piya ma haa ɓe ware hay ka fami ma ɓe raɗo ma. Surtout no Madina ɗo mawɗo, ko ɗum woni golle maɓɓe. Ko njaabugol tun hay fayaji ko ɗum woni golle maɓɓe. Ta woli ɗum haa ɓe anndite ɓe yana ma janngo nani. Ɗa anndi ɓe keloniri e haute commandement ji ɗin fof. Anndi rewɓe fulɓe taw kamɓe ɓe kelotaako sina commandant ji ɗin. Mi alaa wolde innde an nden koy sakko goɗɗo annda. Grand wallahi on yeddondiray tun ɓe gara pick-up 10 ka dambugal ma. Ara ɓe wondiri e bandi on, ɓe yurmi haa feƴƴiti. Leydi ɓe bonnindi, ɓe bonnindi, ɓe bonnindi. Ɗum kadi ara kadi ko jomba ɗum kadi, na wonde ma. Ni grand mi wolani rewɓe buy no ɗo no jomba, ko ɓe jombira o ko fii tun yo ɓe wonu hiɓe e dewgal e gorkon susta wolde. Haray ɓe ɓuji mo ka salon ha, susta wolde, ɓeyngu ma yalta e 18 heures, arta e 6 heures, susta wolde. Anki mi hottan ma ɗo e sonnaajo goo, mi lanndi mo. O wi'la o kanko moodi makko ɓe waynondiri. Mini e sabu honɗum? Min mi faamu Gine o fof ko diaspora. Grand na ton tun. Hannde sa yahi Faransi ɗo, a taway jiwoy fulɓe fof no seeda, gooto alaa e dewgal. Belgique woletaake. Mo yiɗa wonno divorce kono accu ɗo. Saati kon arde no arde. Heddi ko susta wolde. Allah no accu ma ɗo ko wola goonga. Ɓayo sa woli ko ɓe mononom. Ka ɓe mono. Min hay ɓe naɓi mi karamo ko nangata. Yimɓe ɓen geray lan haa ronka nangata min ko hunduko an ɗo goɗɗo fermataako. Ah, goonga. Ɓe annda kono sifor. Kaɓe sikkude accitira e hoore ma ni. Ah, yo ɓe jokku ɗon. Ɓe faamaali. Yo ɓe geru judiraaje bandiije ɗen ɗuuɗi e saare nde. Jooni non ɓe nayo Allah sanzo, Allah no sa yi Allah addi Dumbuya e hoore men, wallahi ko bandiyaagal Gineeɓe ɓen. Laamiɓe Lagine fof ko ɓe no windi goy. Lanɗo arɗo waray kon foddi e leydi ndi. Oɗo non. Ana sigiijo. An non kon daalde ɗo ko ko goonga. En nay ko ga wonɗa. Ga ko no renseigné ankiti daw. Ay haali gara ni ɓe renforci otooje pick-up uje ndaari naatugol saare ma. Ande kala furji ɗin fop kala ka yawɗa ɓe darni cougar e gendarme. Ɗum fof ko piya yimɓe. No yurmi quoi, leydi no yurmi. Ko Allah wallu en nani. Ah, ɗo kadi accaama ka Allah no accirano non ka Alpha Condé. La 31 décembre, jooni meɗen heɓiti. Gara anti, wallahi si ɗa Conakry, an tigi a reeni ko won ɗon kon, ko on to yitere yaltata ɗon. Mo yaltata ko mo ɓeeno. Andi grand ko on to andirte Dumbuya wona sama kala jomi rappelé. En fuɗɗino manifestade cause hari Mori Condé woni ka administration territoire. On saa'i ɗon. O innuno ko militaire o yaltata waɗa maintien d'ordre ka, fof no andi ɗum. Ɗon e yiyano hay gardiijo Dumbuya no ari cause ɗon no jogii finkaari o identifiya. Ɗum ko non woni ɓanndiyaagal mawɗo. Kadi ɓe on ɓe kadi barri ɗi laayi ɓe gonɗa yiide, ɓe kadi gonɗa yiide ko jattugol. Na si on ɗo ko defandugol hoore yimɓe ɓen ɓe woni. Ɓe baari laawol ngol ɗo, ni on bisino wiide ni Madina. Ɓe jatta e sac kala ko jogiɗaa, ɓe cifoto. Kala ka yarɗaa fii mum. Laynugol de ko fii ɓeeɗa woni defandude. Ɓen kadi ko yiyata ko Allah no walli ɓe no laawol no baara. Si baaraama, mon frère, a sikkay ɗum o ɓeeɗo jaggaade mo waawi. On soori on jattiraɗaa, ɓe jattiraɗaa. Sa woodi, ɓe sikka ko fenaande. Hara ko wonɗaa hannde ɗo ko goonga. Parce que a renseigné, c'est clair ko non woniri kadi. A faami ka, mais sa woodi ɗum hannde, ɓe sikka on haray na goonga wonɗaa haalde. Grand ko enen ɓe yawi, e yimɓe ɓen ko enen yawi Dumbuya no ka palais ɗon, kono gooto yarta Kalum. Hay mo no dogina moto Kalum, haray no wattani yila. Ko non woniri. Ok, grand Joango, vraiment miɗo weltani ma moƴƴa moƴƴa konɗa waɗde kon. Miɗo yiɗu ma, hiɗa welammi. Parce que ko wolta kon ko goonga. A faami ka, vraiment mi weltanike ma moƴƴa. Aray toujours mi noddi ma nani. Ah, merci. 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 Big up. Big up. Oɗo ko Conakry jooɗi, mi memu goonga kan tun o tawi ko ma o waɗa crédit o nodda en. Conakry. E ala ni o he. Ko ko wonɗen haalde ɗo, no mettude yimɓe ɓen, ko ɗum waɗi si ɓe yennude. Kono Dumbuya, min mi jonnay mo solution fii la Guinée. Si feƴƴii le 31 décembre, Mi hollay Dumbuya ko no Lagine laamorte. Parce que ce que je vais vous dire, Dumbuya, il est en train de faire des gaspillages, ka tawata naa ko duwa waɗde ɗum. Mi haalni o ɓurɓe ɓen bonde laamu Dumbuya ngun ko Fulɓe. Dumbuya, d'ailleurs, menen ko menen imposi fii yo Fulɓe ɗuuɗu ka gouvernement makko. O wi ko ɗum faalɗo men ni. O waɗi, ndaare, ko Fulɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude ka gouvernement makko, kono fus ɓe nafa. Fus ɓe nafa. Rien absolument. Rien. Hiɗen yurmi. Hiɗen yurmi vrai. Ko ko woni kon feƴƴude ka leydi Lagine. C'est-à-dire tawi ko Fulɓe ɓen ka diaspora tun haɓɓiti ko ma heɓa teddungal. Lagine e hoore mum taw. Fulɓe ɓen wonɓe ton ɓen, objectif alaa sina, c'est-à-dire ka ɓe basi ɗon. Alaa e nokku ka ɓe humi. Hay nokku. Wala si min ni on hannde. So ndaari ɓe ustaasi ɓe, ɓe wi'oton ɗo ustaasi ɓe. Buye maɓɓe. Si ɓe ɓattike ma tawa e ba'e maɓɓe ɗen no luuɓi. Si Allah lanɗo jaɓi, mi ɗaɓɓa e parfumji, mi hokka on. Hule, c'est-à-dire, non, mais c'est pas possible. Tampuɗo yo accu tuwaare. Tampuɗo wi'a ko mentenugol sunna Nelaaɗo, ara kay nde ɗa ɓatto yimɓe ɓen ɗa luuɓi. Anda ɗum ko hakke, ɗum kelɗa. Wolne jama mo kala. He, je vous rappelle, hannde ɓe monoto goy, kono janngo ɓe tawtay. Si tawi ɗo muti, ko arta kon janngo laaɓay. Hannde so ndaari, ka ministre de la sécurité, ko pullo laamiɗo wi'eteeɗo Bassirou Diallo. Hannde ko woni mantorde, wo mo ƴetti 10 millions de dollars soodi fii police. Wo kanko o investisi ɗon 10 millions de dollars. Ko fii maintien d'ordre. Ordre national. Alaa mo nanaali ɗum, alaa mo yi'aali ɗum. Tawata ko pullo mo anndi le ɗum, ko fii Fulɓe soodira. Ko Fulɓe ɓen piyete. Ko Fulɓe ɓen détruisete. An a yetti Jalloojo. Tawata an ko ɗum ɗon mantorta. Yalta kadi wi'a, no, haray, maintien d'ordre on, police on ko ni, ma ko ni. Ɗum fof ɗe reeni. Quand je vois ça, je trouve que c'est déplorable. Awo, non ko pullo wonno. Hannde, o nani ɗi Bawuri woni wolde ɗi. Ole ko mo pita. Sa ƴetti hannde sukaaɓe ɓura ɓe wareede. Merci mon gars. Ko ɓe pita. Kono hannde, premier objectif men on, dans l'année 2025, ko ndaarugol no pullo on daɗira, o dandira. C'est ça notre objectif, notre plan. Ko ɗum woni objectif men on. Ko no pullo on daɗira, o dandira. En tant que o bonnaali ka leydi Lagine. Ça, c'est l'objectif, c'est le plan. Parce que ko tuma daɗuɗen, danduɗen wo si laamuɗen. Tant que non en daɗaali, en dandaali, en wata laamaade. Leñol men ngol ngol gollitiraama depuis 1958. Selon les analyses, ko ɓuri 10 millions Peul waraama itti 1958 à nos jours. Kontotaako no ɓuri 10 millions Fulɓe waraaɓe. Fulɓe waraaɓe no ɓuri 10 millions. Waraaɓe sabu politique, politicien, tawata tuma pullo ɓattoto laamagol wo, ko kamɓe détruisata mo. En ƴetti laamuuji ɗin fof, en ndaari ko no Manikaɓe manipuliri waawugol Fulɓe ɓen. Hannde Allah waɗi en anndi ɗum no yaarata. En anndi no ɗum marsirta. Jooni non, Fulɓe ɓe rekili, ɓe pel o rekile. Parce que ari hooreeɓe waɗooɓe manifestation ji dans tous les plans ko Fulɓe gidata. Jooni yo ɓe nanngu ɗo soosoojo, ɓe sikka pullo yalta e fii ɗum. Yaltata. Ɗanniino. Nani ɗo ɓe ina Foniké Menguè, Foniké Menguè. Ko to piirata fii yo Foniké Menguè yaltude? E ko Guinée woni piirande. Ayo Nzérékoré manifesto fii makko. Maayo Kankan manifesto fii makko. Maa ka o jeyaa ɗo yo ɓe yalti manifesto fii makko. Hay kindi hay goɗɗo manifesto fii makko. Tagaaɗo a nafa e jamaa on haa ɓe welto. Hein? Jamaa on a nafay ɓe, wakkiloɗaa fii maɓɓe, servaa ɓe, waɗanaa ɓe ko duwaa kon, si ɓe maaya fii ma. Ko ɗum waɗi hannde, si en ndaari exemple on ko feƴƴi kon Dakar ɗo, hiɗen anndi piiji buy. Les jeunes de l'Axe, ñande goo finete tawee ɗum exista. Sukaaɓe tawanooɓe ka l'Axe ɗon buy yalti yahi. C'est-à-dire, jamaa on, ɓe doit anndude la Guinée n'a pas là où vous attendez. Mamadi Doumbouya ko enen immoto kuwafa mo. Imposana mo piiji, enen wata mo koyensude. Mamadi Doumbouya ko anndirton taw plan makko on c'est large. Wanaa ko fokkiti. Ɓawto ka o immi, o ndaari, o tawi, so o kalaali ko wiyetee kon communication, laamu makko ngun bona heña. Ko ɗum taw o atti tolude. Hannde ko opposant jombo wolɗo a télé udditi ma radio. Hombo? Tel, ils vont te dire qui? Personne. Mamadi Doumbouya taw, ko hombo sikkayno o waaway fermude Espace TV? Hombo sikkayno ɗum? Hay gooto. O fermi Espace TV, wayi wa samakala. Haa ni taw no woodi Gineeɓe ɓe hoolaaki Mamadi Doumbouya ferman Espace TV. O fermi télé on, radio on, o fermi. Fow no anndi ɗum, no deƴƴa ɗon. O attaali ɗon tun goy. O yahi o fermi Juma TV e Fim FM. O fermi ɓe few. Ɓe yaltuno ɗo. E gollooɓe amen ɓen, gollooɓe amen ɓen, gollooɓe amen ɓen. Haaju men e ɗum. Gollooɓe fenooɓe. Ɓe yawno ɗo haa ɓe waɗi manjallaji, ɓe tori o yimɓe ɓen okkor ɓe mbuuɗi. Ko torano wurna. Sikki kon ko torano ɗo lannino on suma. La vie continue. Min mi haalana on jamaa. Leydi Laggine ndi wonno ɓen wallitaade fii yo démocratie ñiiɓu ko Fulɓe Fuuta ɓen. Jooni non, enen kadi en faami. Aɗa waɗe manifestation, waɗe manifestation. Ta gooto fereeno yo manifestation waɗu. Yo manifestation waɗu. Min déjà, mi haalanay Doumbouya, kala sokaaɗo fii politique wonɗo ka Maison Centrale, si mo jentila le 31 décembre yo gracier mo. C'est sans question, yo gracier ɓe. Paykoy puloy buy no sokaa ka Maison Centrale, ka maison d'arrêt ji Conakry. Fii politique. Woɓɓe hara miija yaala no ton, no sokaa ton. Ɓe no du'a acciteede. Parce que ko paykoy mineeroy. Kono a yi'ataa wonɗo waɗde campagne fii yo ɓe accite. Ɓen no ka nder prison ɗon. Fus ɓe waɗa. Woɓɓe waɗi ton 6 mois, woɓɓe waɗi ton 1 an, woɓɓe waɗi ko ɓuri ɗum. Ɓen no ton. Hannde la, hannde sago am ɓen ɗo yalta yi'a yaasi. Parce que ko ɓe sokira kon ko e hoore tooñe, e hoore njaggu, e hoore fenaande. Ɓe waɗi, ɓe monti dossier ji e hoore maɓɓe, so a yaha janngin tawa no yurmi. Ndara tawa c'est déplorable. Yi'a paykun kun 15 ans no condamné ɗo 3 ans de prison. Paykoy mineeroy. Tata fus ɓe bonna. Woɓɓe maɓɓe haray ko jokkuɓe tun yimɓe parce que sont pas responsables, c'est pas hauteur. Sont pas hauteur. Ɓen no du'a waɗaneede campagne, yaltinee ton. Ɓen no du'a walliteede no ɓe yaltira ton. Yurmi. Jamaa on du'aaka yejjutude ɓe. Jamaa on du'aaka jokkude ko faalaa kon tun. Regardez, Doumbouya o laamike. Première mission on, première mission on, ko wonnoo kon, ko atti waɗde ko yaltingol tous les prisonniers politiques. Fop yaltina. On yi'ino ɗon bis, ɓuri bis je tati yaltinano ɗon ka. Foniké Menguè koye ɓen tawanooɓe gracia. Faami. Ko ko wonɗon nande ɗo, le 31 décembre hewtay. Hannde nous sommes le combien? Nous sommes le 21. Laaɓay jooni. Kono si tawii Pullo Fuuta faamaali, ko ko wonɗe waɗde ɗo wanaa ɗum lamminta en. Wallaahi, ɓe waray en haa lannen, maa haa dogen leydi ndi. Depuis 15 ans, jour et nuit, ɓe waɗde même stratégie combat. Ɓe wi'i, ruttu bombe, oto ruttu wanaa gootum. 15 ans, même programme. Kono no sanzani. Retenez-vous. Mais si tawi ɗa piirande huunde, ko maa heɓanaande plan, anndanaande, annda kon no yaarata. Ko ɗum ɓe wi'a, ƴettay elan. Annda honno gerdata piiji maa ɗin. Annda honno piiji maa ɗin yaarata. Min mi haalaniino on na opposant faalaɗen, ko laamotooɗo Pullo kon faalaɗen. Na anngu man jogiɗen. Faamine? Wanaa ɗum woni objectif men o. Notre objectif est bien. Ko fii yo Pullo laamu, honno Pullo laamorta? On a pris l'expérience dans plusieurs pays. En ndaari Dakar ɗo, en ndaari Guinée-Bissau, en ndaari Gambie, en ndaari Sierra Leone. En ndaari kadi peyji hikkondirɗi ɗin ɗo e men fof. Fii on hannde wi'a, si tawi Cellou Dalein laamoto la Guinée, ko ma o ƴetta laawol Alassane Ouattara ngol. Fii honɗum? Mais je vous demande, ce n'est pas à cause de moi ni toi, mais ko waɗata kon Cellou Dalein laamu. Min nani haali ɗum. C'est-à-dire, c'est les analysateurs. Wi'a, si tawi Cellou Dalein tun ko tawa ko ma o laamu la Guinée, ko ma o rewa e laawol Alassane Ouattara ngol. Ko ɗum non tun lamminta mo. Kono ay hari no wowleede ɓe huti, ko ɗum waɗi si ɓe hewti ɗo hannde. Tagaaɗo. Jamaa on fof fenantaama. Jamaa on fof ɗaynataama. Fof ndaarataa huunde a wi'a ma ko ni nde yaarata, tawa naa non nde yaarata. Fof waawataa ɗaynude. En fof en ndaari en tawi, si tawi tun ko ma président Cellou Dalein laamoo la Guinée, ko laawol Alassane Ouattara ngol, ko ɗum ɗon ɓe laamorta. Mais est-ce que président Cellou Dalein no mari nden feere waɗugol ɗum? C'est ça le problème. Hannde, ka président Cellou Dalein ɓurno ɓattaade ɗo laamu, min mi sitanay on. Hari Macky Sall no ɗo, on ko njaatigiijo maɓɓe. Oumar Sissoko Embaló no ɗo, on ko njaatigiijo maɓɓe. Kono hannde Sénégal ɗo, président Cellou Dalein waawataa wonde ɗo hannde kadi. Parce que ɗo ko Macky Sall ɓe marno ɗo, o ɗo ittaama ɗo. An tagaaɗo si jonni sa yonta, tan on perdinay mo de. Tan on perdinay mo. Hari Sénégal ɗo, hari président Macky Sall e président Cellou Dalein, ɓe natano hari ɓe naɓidi, kono hari ko ni ɓe waɗiri ni. Ni. Hari non, président Cellou Dalein e Adama Barrow, président on Gambie ɗo, hari ko ni. Umaru Sissoco, hari ko ni. Jooni non mi haalana on ɗo, fewndo ni, ɓee ɗo ɗiɗo luttuɓe ɓen, ɓee ɗo kadi ko wonɓe point de départ iwgol ka laamu. Woni Embaló, woni kañum e Adama Barrow. Macky Sall iwi ɗo. Tagaaɗo sa perdi ka arata fattoɗaa ɗon fof. Aray ko on to fattoytoɗaa. Fewndo Macky Sall won ɗo mo marno doole. Si président Cellou Dalein memminno pankare la Guinée, ɓe wallayno ɓe. Umar Sissoco pareil. E honno innete Gambie pareil pour moi. Mais bon, le temps est passé. Hannde, c'est fini, hein. CEDEAO, on fof on yii ko woni ko feƴƴude. E ngal ɗo wiɗen CEDEAO yona holoreede. Parce que CEDEAO hannde, ɓe suusataa Dumbuya, ɓe suusataa mo. CEDEAO suusataa mo. Hannde ko huunde wootere pet luttani en fii memmingol gere la Guinée. Moi, je le dirais. Objectif men on fof ko raɗagol France. Ko raɗagol France tun. Voilà, on dit même le président de Niger était son ami. Voilà. E honno yete, e le père là. Honno innete, le président Mohamed Buhari. Hannde ɓen ɗo fof iwi. Sont tous quittés. Jooni en perdi yimɓe njowo marnooɓe doole. Ɓen ɗon hari ɗen tanƴini kala ka memminaa ɓe ñoƴƴanay président Cellou Dalein. Ɓen ɗon fof yahi. Na Macky Sall, na Buhari, e hombo kadi. Hannde Embaló fof yii difficulté ko woni kon e makko ɗon. Hannde o yii Adama Barrow ko dernier mandat makko on ni. Il y en a plein que je vous cite. No yurmi. No yurmi vrai. No yurmi. Hannde ni plan men gooto pet luttirɗen fii yo président Cellou Dalein laamu la Guinée. Ko raɗagol France la Guinée. Si tawi ɓe woopini ɗum ɗon, ele ɗo, enen ɗo fof, ma Allah, ay ko Allah hoolorɗen ko kanko woni ko yiɗuɗen. Kono kanko tun luttani en ɗo hannde wallay ɗum en Allah on. Kono ɗon hannde ay Dumbuya tappaaɗo wana pullo memata. Est-ce que ɗon anndi ɗum? Coup d'état ji jelu waɗi la Guinée pullo laamaaki. Coup d'état ji jelu. Coup d'état Lansana Conté on. Coup d'état Dadis Camara on. Coup d'état Sékouba Konaté on. Coup d'état Alpha Condé on. Coup d'état Mamadi Doumbouya on. Ɗiɗo coup d'état ji jowi ko yeeso. Gooto on woni haray no gasa haray en heɓaaka. Coup d'état Lansana Conté on woni ɗon en nani. Kono coup d'état Dadis Camara on, coup d'état Sékouba Konaté on, coup d'état Alpha Condé on e Mamadi Doumbouya, ɗum ɗo ko yeeso men ɗo waɗi. Laabi nayi coup d'état no waɗde leydi, Enen woni majorité, ronken laamaade. C'est grave. C'est grave. Si naama hannde si Cellou Dalein laamoto ko laawol, ko laawol gootol, ko Alassane Ouattara waɗi kon, ko non tun watta Cellou Dalein laamo. Si ɗum woopi Mamadi Doumbouya iwata ka laamu. Ko ɓuri mi anndude ɗum wo ko Alla taguɗo on, sina Alla waɗi mo. Hay Mamadi Doumbouya non maayi goy. Hay Mamadi Doumbouya yi ka transition. Si tawi wanaa siga on woni dow ton, pullo memata laamu. Ko piiji tati lamminta goɗɗo. Ko fellutugol pellet, min mi maaya e maa mi laamu. Ko ɗum non tun lamminta banu Adama taw. Ko ɗum woni premier engagement. So yiɗo serment, so ndaari constitution mo Doumbouya wondiri on, ko constitution fenaande. Mi wondiri, mi janfotaako. Serment fenaande. Allez voir le serment de Doumbouya. C'était un serment modifié dans la charte de la transition. Attendez, je vais voir si je peux retrouver cette vidéo. Je vais le faire écouter. Parce que Guinéen ɓe no duwa anndude. Ɗen jiiɓondiri quoi. Kono na enen fof jiiɓondiri. Et je vais voir si je peux retrouver cette vidéo. Vous allez écouter le serment de Doumbouya. On taway ko serment fenandejo. Serment mo anndanɗaa hoore ma alaa hay nokku ka humi. Hay nokku alaa ka o humi. Je peux retrouver cette vidéo de serment de Doumbouya. Je l'avais avec moi. So heɗike mo ɗon, on annday Doumbouya na neɗɗo sérieux. Jooni non, ay haray luttuɓe ɓen ko e hoore men faala waɗde sama kalawi, monanoo en, e ukkindira en. Ils vont voir, l'avenir nous dira. L'avenir nous dira la vérité. Et enfin, je n'ai pas retrouvé cette vidéo de serment de Doumbouya que j'en avais ici avec moi. Je pense bien que cette vidéo, je l'en avais. So heɗike ɗon serment makko, on annday ko serment fenaande. Serment fenaande Doumbouya huɗi. Voilà, ça est là, je l'ai retrouvé. Édité. Doit régler ses actes. Écoutez. Et de prononcer le serment prévu par l'article 47 de la charte de la transition. Et de prononcer. On nani l'article 47 de la transition. Allez lire cet article. C'est-à-dire, ko Doumbouya huɗi kon e mum, ko kamɓe windi. Inni yo huɗo ɗo. Manipulation laaɓuɗo, hentiiɗo fen. Hakkundeeji men ta yennindir. Abo mi itte ka page an ɗo, parce que peut-être no woodi ko mettuma. Hara a waawataa hiirde ɗo. Suspendi, mon frère. Min e yennindirta, min mo no waasi needi. Ma hino boni needi. Ma no faalaa mo yennindira, min na mi goreejo mo. Tara ɓe yennindiron ton. C'est le serment prévu par l'article 47 de la charte de la transition. Moi, Mamadi Doumbouya, président de la transition, je jure devant le peuple de Guinée. On nani? Oui, je jure devant le peuple de Guinée. Quel peuple? On a, je jure. Ko wiide, o je jure devant le peuple de Guinée. Écoutez-lui. Et en toute loyauté, la souveraineté nationale, de respecter et de faire respecter les dispositions de la charte de la transition, la dignité humaine, les lois et règlements de la République, de remplir mes fonctions dans l'intérêt supérieur de la nation. Alors, permettez-moi de faire quelques rappels. Éditez donc. La Guinée étant une république laïque, On nani, le serment pays on, ko pays de laïque. Écoutez. N'est pas prêter la main sur un livre saint, ni sur aucun objet. On nani, wo ko woni kon huɗaade ɗo, wanaa e hoore deftere, wanaa e hoore Bible. La Guinée ko pays de laïque. C'est-à-dire, prêtugol serment ko prêtement fenaande Doumbouya waɗi. Est-ce que on nani ko ɓe yewti ɗo? Ko ɗum waɗi, c'est-à-dire, mi yiltiti, mi ɗaɓɓiti o vidéo, Haa o parti ɗo, min mi yahay mi ɗaɓɓita ko e hoore honɗum Dumbuya o wondiri. Parce que andi enen ɗen hawji. Dumbuya, c'est-à-dire, jama no duwa andi si huunde waɗi, ɗa duwa yawgol. Heɗoɗa anda o ɗo ko e hoore honɗum wonno wolde. O ɓooyi ko manipulé. Kono en prêtali attention. En prêtali attention few, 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 few. Ɓooyi ko Dumbuya tandani en piège ukki ɗen. Kono e ronko andude. Mi yahi mi heɗiti ɗo, ko ɓe interpelli kon e hoore ko yewti ko min ni non. Ce gars-là, une seule fois, édité. De prononcer. Édité ɗo, pour une dernière fois. Prononcer le serment prévu par l'article 47 de la charte de la transition. Moi, Mamadi Doumbouya, président de la transition, je jure devant le peuple de Guinée de préserver en toute loyauté la souveraineté nationale, de respecter et de faire respecter les dispositions de la charte de la transition, la dignité humaine, les lois et règlements de la République, de remplir mes fonctions dans l'intérêt supérieur de la nation. Alors, permettez-moi de faire quelques rappels. Écoutez. La Guinée étant une république laïque, le serment n'est pas prêter la main sur un livre saint. On nani? Wo serment on ɗo, wanaa fawgol junngo e hoore deftere maa e Bible. Oy ɓe ɗumaaɓe Lagine. Ko ɓe bonni Lagine. On anndi ɗo, ko kamɓe tigi wi'i Dumbuya Lagine ɗo, ko Lagine pays laïque. Ko wondirta kon ɗo wanaa e hoore deftere wondirta, wanaa e hoore Bible wonɗa wondirde ɗo. Jooni non heɗee ɗo ko a wi'ata mo ɗo ko e hoore honɗum o woni wondirde. Jentee mo ɗo. Qu'un objet de culte ou se référant à une obligation, profession religieuse ou philosophique quelconque. O nani? La formule du serment. Ɗum ɗo wanaa e fii philosophie Qur'aana, fii diina, maa chrétien, walla ko nantata e mum. Ko Dumbuya woni wondirde ɗo ko. Wo ko woni wondirde ɗo kon, ko e hoore article de la charte de la transition, mo ɓe windani hoore maɓɓe. Na e deftere ɓe ƴetti. No, ka mi yiltiti, mi yahi mi waɗi o analyse am, min ni ko ma mi anda o ɗo, ko e hoore honɗum o wondiri si mo waɗde ko woni ko waɗde ɗo. Heɗee ɗo no. Référence à la loyauté à la charte de la transition, aux lois et règlements en vigueur, dont la violation constitue le parjure, prévu et puni par les articles 12 à 14 de la loi. Wo ko article 12 et 14, wo ko e hoore ɗum ɗon Dumbuya woni, e woni wondirde. C'est-à-dire na ko, na e hoore deftere, o faami, na e hoore ɗum ɗo, ma e ɗum ɗo, ma e ɗum ɗo. Sa ɗum ɗo fof, koko waɗa règlement manipulation, sikkude, hee, ɗo ɓe ko bandiiji. Hakkunde Allah ɗo, hee. C'est-à-dire, ɓe ɗo ko vrai, vrai bandiiji. Vrai bandiiji hulɓiniiɗi. 2017 041 AN du 4 juillet 2017 portant prévention, détection et répression de la corruption et des infractions. Ɗum ɗo ko moƴƴina ko année 2017. O prêtement serment mo Dumbuya woni waɗde ɗo. Ɗum ɗo ko Alpha Condé moƴƴinanno hoore mum fii waɗugol troisième mandat. Ko e hoore ɗum ɗon, kanko Mamadi Dumbuya o wari o prête serment. C'est-à-dire, o prêtaali serment e hoore deftere, ma e hoore Bible, o janfotaako ɓiɓɓe leydi Lagine ndin. Na min haali ɗum ɗo, la vidéo existe et elle est claire. Vidéo on no wooda, himo laaɓi, himo jenta. Jente himo. Les articles 12 à 14 de la loi 2017 041 AN du 4 juillet 2017 portant prévention, détection et répression de la corruption et des infractions assimilées. L'expression respecter et faire respecter scrupuleusement, contenue dans le serment prévu par la charte, impose au chef de l'État un devoir sacré de constance dans la fidélité et l'obéissance aux préceptes qui y sont édictés, lesquels, en sa qualité de chef de l'État, il doit régler ses actions. On nani? Bon, pourquoi je vous avais fait écouter ça? Ko fii on anndu ɓe wonɓe innude ɗo, Dumbuya no wondiri e hoore deftere. Fow ko fenaande, o wondira hoore mbabba. Fus o alaa ko wondiri, rien absolument. C'est-à-dire, bandiru ndun arino manipuler neeɓi, faami, o arino, o waɗi magouille, manigance. Ɓooyi ko waɗi ɗum. Bon, mais ce que vous devez retenir dans ces vidéos, c'est de savoir que on a un dictateur à combattre. Doumbouya, c'est clair, c'est un dictateur comme Paul Kagame. Ɗum ɗon haray ta jiɓin jamaa on, ta ŋalɗin yimɓe ɓen. Haray déjà, e nani mi si la justice on ko woni ɗo kon. E hannde Crédit Kaba no waɗi ɗo yewtere, yewtere maapinde. Wo e nder leydi Lagine ndi, wono woodi yimɓe wonɓe wattaade tenue gendarme, jogitoo pick-up je gendarme, ara kinapa yimɓe, ara ko bandiiɓe. Ɗo min mi huli o, hakkunde Allah okki kalaajo ronkuɗo. Wo fewndo ni Lagine, no woodi yimɓe wonɓe waɗde tenue militaire ma tenue gendarme, jogitoo pick-up je soori, ma pick-up je militaire, ara kinapa yimɓe, o ara na gendarme ɓe, wona militaire ɓe. Ko ɗum ɗon no wooda. Haa ni kam mi nanno nde yewtere ɗon, mi ndaari mi tawi fii Lagine no yurmi, fii Lagine no aanini, fii Lagine no yurmini. Maa ko honno minisirjo halfinaaɗo fii sariya leydi yaltata yewtira ni? Wo ko wona ko wolede ko tooñe. Yeeso meɗen ɗo, kanko Usmaani Gaawal, o wi'i, wo hannde yimɓe ɓen no tooñude watti ɓe ndeni, wi'a ko kamɓe woni waɗde ɗum. Yeeso meɗen ko en nani. En fof ɗen nande ɗum ɗo, ɓe wiyama, haray ɓe tooñay woni militaire ɓe ɓen. Jooni haray ko yimɓe ɓe woni nanngidirde. C'est grave, c'est bizarre, c'est trop grave. Mais ce que je vais vous faire comprendre aujourd'hui, pays men on ka woni ɗo, o woni dans un coin ka tawata ta jama on sikku wa'ay wano transition e Dadis Camara on. D'ailleurs, je vous informe, wano Dadis Camara, lui, il n'avait pas pris trop de temps au pouvoir, hein. Dadis Camara, mi sikki ko 9 mois woni ɗon ka, ko 9 mois, lebbi 9. O no watta yejjutu, o waɗi duuɓi 3 e lebbi. O ɗo objectif makko on taw ko lannitagol mandat Alpha Condé on. Déjà, o woɗɗini mandat Alpha Condé on. Voilà, haray Alpha Condé waɗi hitaande, kanko Mamadi Doumbouya o ƴettiti ka wiyetee ɗon 2021. Ɗon anndi 2025 ɗo, haray mandat Alpha Condé on lanni. Haray Mamadi Doumbouya waɗi 5 ans, kanko e Alpha Condé. C'est ça même qui me fait pitié. C'est-à-dire, mandat Alpha Condé on, Mamadi Doumbouya timmintinnike mo. Alpha Condé waɗi hitaande e lebbi, Mamadi Doumbouya ari toppiti ɗon. E 2025 ɗo, haray nini ko élection fewndi ɗen. Normalement. C'est-à-dire, ɗon anndi ko 5 ans woni mandat la Guinée. 5 ans, duuɓi 5. Jooni non, Alpha Condé ari waɗi troisième mandat makko on. Haray non fewndo ni ko fin de mandat makko woni, haray ko fii campagne wona. Ni, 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 c'est ça que je vous informe. C'est ça que je vous informe. Donc, wonɓe innude Doumbouya kitay ɓen, foti nde ɗa haala huunde wo, hara no woodi ka ɓaaruɗaa nde. Innugol tettay mango ko ma ɗaɓɓa liwndu. Sa nanu kaari tetti mango ko piiji ɗiɗi. Mango ko liwndu ndun ma ƴawgol tetta. Sa tawi non mangoore yande, hiɗa waawi hoccude si kulle ɗen attitaaki ma. Enen ɗoo non ɗen faalaa tetto mango, en alaa liwndu, en faalaaka ƴawde, en hoccataa yanɗe ɗen. Donc, wi'ugol ma, Mamadi Doumbouya le 31 décembre, mon frère, fenaande ɓuraa ɗum. Min ko ɗum tun mi mari ko mi wolani. Haray jamaa on no duwaa faamude, ɗum ko haala ka ɓaaraaki hay nokku. Jamaa on no waawi yaltude manifesto, wano les pays occidentaux. Kono Lagine ton fewndo ɗo ni ko mi wolanta on ɗo ni. Janngo mi yaltinanay on vidéoji goo. Ah, c'était pour 6 ans. Ah, ok. Awa haray ko hitaande wootere lutti. Hitaande wootere. Ɗum déjà ko ɗum ay ɓe waɗa refondation. O gayntoto mandat Alpha Condé on. Ko ɗum wonnoo ko plan maɓɓe. E ara yo Allah hawtutu e reena. Faaleeji men ɗi yo Allah on newnan en ɗi. Ko miijiɗen kon yo Allah on okku en. Ngu laamu ko ɗaɓɓeten, yo Allah on waɗan en facilité no hendoren. Yo Allah okku en ɓiɓɓe worɓe tawtayɓe en e ngol leñol men wakkilotooɓe, e ɓe jaɓataa geenaari. Yo Allah ittu naafigiɓe hakkundeeji men, wonɓe yawde fena ɓen ka Palais Mohammed V. Janngo kadi mi artana on, mi ɓangintinnana on piiji ɗi jokkuɗon. Wonɓe en fallude, fii tan hewtu ka faalaɗen ton, yo Allah on wirtu ɓe. E Allah wirti buy e maɓɓe, Allah wirti buy e maɓɓe. Allah holli en piiji buy, en janngi piiji buy, en anndi piiji buy. E Allah ko moƴƴo, ɓawto ka o tagi en, o okki en cellal, o okki en feere, o okki en fiira, o okki en waawde moƴƴugol jamaa on, jamaa on jento en, hiɗen weltano Allah. E weltano nenan kadi, nenan Jaara, nenan heɓuɗo lan on, ne'i lan, danki lan, du'ani lan, jamaa on jenti lan. Haray ko mi anditinta jamaa on, faayere no e nokkeeli buy, woni ka yewtereeji. Allah non, Allah ko moƴƴo, ko ɗum si o waɗi jamaa on jenti en. Enfin, faayereeji waɗayɗi ɗin, haray peut-être ko wonɓe santude no yenneede. Menen non, men tuubantaa mo nelaaka nelaa men. Donc, kala santuɗo woni yenna, haray ko an anndi ko bonni. Mari okkataa yo Allah seeku on. Parce que ko ɗum woni nder ton. So hannde ngol leñol no ɓitti ko marɓe ɓen añani. Hannde sa e Emirat, jeyaaɓe ɓen Emirat ton, a taway tampuɗo ɗuuɗaa e maɓɓe. Kono hiɗon mari ɗon haɓɓiti yimɓe ɓe waɗana on naafiqiyaagal, min mi watta. Ko ɗum mi wi'i mi watta. Min si ɗon mari ko hoore mon maran ɗon. Watta on okkoran si ɗon faala. Min déjà duuɓi ɗi mi wuuri ɗin mi sikka ɓuri ɗi ɗo ɓeydoto ɗon. Kono minen, inchallah, wona e gurdam kumu jonjo, wela. Haray, min tun mi wola e ja leere 2. He? No, leere 2 e miniti no 30. O ŋalɗaali o blogueurjo. Hombo waawi ɗum? Min tun deba mo leere 2 e minti 30. Mi acciri ni. Min ni on, ko mi waɗiranta on vidéoji ɗi 1 heure de temps 30 minutes, ko fii tun ka waawi en heƴude. Ma ɗum ko woni ko ka hoore ɗo no ɗuuɗi. Min tun mi soofinay ɗo leere 2 e minti 30. Hara miɗo yewta ko woni feƴƴude e leydi Lagine ndi. Ɗum naa mo kala waawi ɗum. Naa mo kala anndi ɗum. Hara jamaa on kay no lutti ɗo hiɓe ndaarude ko woni kon feƴƴude. Hara kadi le wanaa haala fenaande. Hara si kaya haala e wii ka kaya wattoto. Menen meɗen gayna ɗum. Yo Allahu wonu ballo men. Yo Allahu wonu ballo men. Haray sukaaɓe ɓen gayni yaltude leydi ndi. E voilà, hannde en jonnaali yimɓe ɓe yewtere. Kono haray ɗen tori jamaa on yo ɓe yaafo hannde. Insha Allahu janngo en waaway jonnude jamaa on yewtere. E waawen yewtudude e maɓɓe, anndinen ɓe ko honno woni ko fewndi. Si tawi Allah salaaki, si tawi newnoowo on newni. Faami? No menen men fof taako ɗo kadi si men ittuɗi wonɗen jonnude. Ko ɗum waɗi enen en janfotaako ko yaltiɗo yo yaw direct ka chaîne YouTube ya abonno. Parce que tout le moment, Facebook no waawi heɓude problème. Kono YouTube ko plateforme wonɗo fiable. Haray kala iwɗo ɗo no waawi yawde ka YouTube abonno. Ay wanaa ñande muluku moɗa toni wojjata. Haray kala iwruɗo ɗo fewndo ni, yo yaw abonno ka chaîne men YouTube, fii yo waaw humpitaade. En cas de cas, ta problème waɗo e plateforme ji ɗi, hay o yii fewndo ni, fewndo fuɗɗen o live ɗo, hari CNRD no cible mo. Kono yii kono neeɓirɗen non, ko non live on ƴawiri. Haray sen kupi on taway ko yahata 50 000, 60 000, hari no wontiri ɓaawo wonɓe gertugol e naatugol, fii ndaarugol live ji men ɗin. Parce que hannde so on ƴetti e nder Lagine, lan tawa e blogueur ɓe waɗooɓe 100 000 vues, moins de 3 heures de temps, ma 4 heures de temps, ma 5 heures de temps, ma 24 heures. Ko enen tun woni waɗde ɗum ni. 100 000 personnes ndaara en e nder leer 24. Nous sommes les seuls qui le fait actuellement, c'est l'actualité politique guinéenne. On faami ne? Haren ɗon kadi ko victoire njano wonande jamaa on, hara na vidéoji men wona ɗi senditeede plateforme moy TikTok ko nantata e mum. Haray fof no weltana mo kala e golle mum. Haray on jaaraama, inchallahu en yiitiday kadi janngo wano ɗo, si Allah Laamɗo on jaɓi. Donc on jaaraama, yo Allah faw on jam kala ka wontirɗon e aduna on, e ca'e ɗen, e nokkeeli ɗin. Je vous souhaite une excellente soirée. et bonne soirée. Au revoir.